Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali Happy Valentine's Day wish sādalei. Kala ajawui kathar episode li nathum saikorali welcome sādalei. Aja zimiksho hi ringphālāk kahaiya zimiksho ngasādaleira da khui. Khiwuivang khala jiakha aja zimiksho hi yaron ngalāwui leishinao leida khaleibing vang ringphālāk kahai khamataiya zimiksho akha sāda mayondalei. Ithumna theiki kajiya, mikumo akhawui mirinli yaron ngalā leishi khangarok, leishi leishat hi ringphāmeithui kaji phase akhana. Mirin orao kathuili hina khamathāla kashila phase akha sāda kachungkha experience sākhuiya. Mi kachungkhawui vang ringkaphā ngasai, kachungkhawui vang ringkashi stage la ngasāpapamei kaji khararchan kachungkha kathei kashāla samphangdalei. Aja ithumna hili, zimiksho hili rinlaga special sālāk kahaiya topic akha khuishoklaga chānphai sākhavai ithum episode hi khuikashokna. Aja hi ithumna relationship, yaron ngalāwui relationship, leishi leishatwui maramli ithum teomeikha discuss sākhavai sāra. Ithumna yaron ngalā sāda leilaga rasa kaphā kaji hi kannāmeithui kaji akha ngasai. Mirin okthuivākida khalei, once shimpan haiakha mirin peida partner sālaga, preikhar sālaga okthuiki kaji sāhaokida relationship hi kannāmeithui kaji akha ngasai. Shanao, ngalānao kapangkakhui, yaronnao kapangkakhui kaji hi kannālāka, important sālāka. Aruihon thot hili ithum relationship yangkhavā chitharanli kachungkhana mai serious sālāk eina, important sālāk eina khuilaga relationship khaleila leidaleiya. Mi kachungkhanala serious masāla kashakha chiwui vangda relationship leipapā kajila kachungkha leisādaleira. Mi katongawui opinion hi ngateingarok serdalei. Chieina aja ithum relationship hi arui arui present situation, present environment li kathāda leidalei, kala ithum hi khamakanga relationship hi kathāda semsi, yaronnaona ngalānaowui eina khi expect sā, ngalānaona yaronnaowui eina khi expect sā, relationship hi khamakanga akha semkakhavai, avāvāwui role khi leili, society wui, social institutions wui leida khaleibing khi mamei role khuipai kaji ithum maisā eina aja discuss sāngarumvai sāsa. Interesting sālāk kahai episode akha ngasāra kaji rimeikapta hāngngaiya. Chieina aja ithumna topic hi maisā eina, lungsanglāk eina kala minlāk eina ithum discuss sāngarumpai khavai guest kathum special sālāk eina rāzangmidaleiya. Athumwui mangā eina ithum aja kachungkha theikakhui samphangra. Ina avava maron maronda introduce sāmika, kala ithum saikorana welcome sāmisa. Rimeikapta ina Khanrinla, AS Khanrinla Zimik, ali introduce sāmingaidalei. A hi makunaona, a hi former Miss Luira, Hunphun Miss Luirana, ngalā mathālāk kahai, aswalep unglāk kahaiya akhana, kakhane sāda Lumngayao Shaiza. A hi Hunphunnaona. Lumyangnao Shaiza, sorry. Lumyangnao Shaiza, a hi Hunphunnaona, a hi co-owner of Prologue Bookstall and Library. Kashunglāk kahai, a hi poetry la romantic sālāk kahai kachungkha kapiya. Nathumla theirāsāra, or theikahai kachungkha leisāra. Kala khanaowa sāda Kuira Donny Raikhan, a hi Donreinaona. Chilāka. A hi social entrepreneur na. Kala Delhi li kasāngkha pamsāya, Tangkhul Baptist Church Delhi wui youth chairman la sāsāya. Chieina ashi kathum rākazang hiwui mangā eina aja show hi mapung kaphā ngasāra kaji yarui katongli hāngngai, kala nashi kathumlila kachungkha ningshihaira. Ningshi. Show hili rāzangkhami vang atam kasak kachungkha leilala khuishokmilaga, yaron ngalāwui khararchan sāki sāhaokida aja hi ningai mathāsek eina theiserdalei. Ai, nashi kathum thum. Chieina ringphai ina, ishiwui hi alung mazangranglaga haokaphok sāda chili pheisin sāpaimei khavai vang ina rimeikapta question sāhaoka. Ladies first, ara ngalānao rāzangda leihaokida ina Khanrinli ina rimeikapta ngahānhaoka. Laishiyo Khanrinli, nawui theikakhuili relationship hi khikhala kaji teomeikha hāngngasakngaidalei. Yaron ngalāwui relationship, leikashi relationship hi kathāda theikhuikhala kaji kha share sāmila. Iwui theikakhuiliva, like, ithum definition hi ngaraichāda thāda theiser sāmara kha, shanao akha, mayarnao akhawui khangashik kajina. Khangashik, phasā mang, phasā rinmang maningmana, kha ithum wuklung eina khangashik khalei chili ina relationship da define sāngaiya. Okay. Okay, ningshihaira. Ngaraichā chi, Lum nanala kha share sāmila. Nawui theikakhuili, yaron eina ngalānao leishi khangarokwui relationship kathāda theikhuido? Iwui kaphaningliva, ithum hi zingkum ithumwui stage athishurda meaning hi ngacheingai ngachei. Ithum high school li tamchikhava, thāda chak khangarok chili, chak khangaroklaga, puppy love eina khalei atam chi, chiwui excitement, chiwui ringkaphā, azaknao theikhui kachiwui excitement kharā chili ithum high school atamliva chi phaning. Khava college kāmamān chieina, kala college thāda rāsangmamān chieina, serious sāmeikahai, sāmeida phaninglaga, arui thāda ithumwui rarmeiakhava, mipā hili ina mirin peida ngasopamshapla, mipā hili ina mirin peida leishishapla, kaji chi. Kala ini ngasopam, ini mapenrokrak ngasopamshapla kaji. Okay. Ithum hi consider sāpao relationship ya. Okay. Sāda mi akhali consider sā chitharan, thāda relationship hi china define sāshap. Okay. Ningshire, arui nana high school atamda kahāng chi ningai mathākashok chi mipā chili na phaningungda leira da ina theikhui china phaningung yang? Maipaila. Yes, chilāk, chilāk. Chilāk. Yeah, ara, ngalānaowui opinion khuihaolu, yaronnaowui eina khuihaosei. Relationship, horzak kahai question ne. Yaronnao eina ngalānaowui relationship, leikashi relationship hi kathāda theikhuikhala chi theingaida lei. Free sālāk eina thāda ithum meisum, yaron ngalāwui khararchan sāna ningla. Yes. Meisum kapangmi style na se, khikha khararchan sāsa. Anina hāngkahai chi mashungnā haine. Chili mamashungmeiluipaimane. Kha language ngateida. Kachikathā ngalānao akhali ina li, ina ningchāngkahaila. Ana li ningchāngkahai. Ila ali leishi ji. Ali leishi ji. Ini emotion la share sāngarok ji. Kasak kapaila share sāngarok ji. A mapamkhava thāda tarim ji ji. Mapamthei ji. Ali ngasopamhaiakhava zimik kazangla mathei ji. Okay. Shimli ngayāungpikhala amangli phaningpam ji. Kasak khalei atam chitharan chilila ini ngachonngarok ji. Khikha, pammingarok ji, akhana akhawui vang ningmingarok ji. Chikathā emotional attachment khalei, share sākhangarok, mirin share sākhangarok, athang hāngda khalei thāda chang. Chiwui alung chili, commitment na akhawui lungli, ini lāksei, ini ngasotnao sāsei da, chikathā relationship khalei ji. Okay. Chili ne da hāngngaiva. Okay, ningshire mathālāk eina share sāmei. Aja hi ningai haophok eina, haophok ningai mathāsek eina vākupsangrokla pai da. Yang chiva. Interesting sālākda lei, yes, Khuira Daoni, Yarsho, jihaora ajava. Yarsho lāsho eina address sāhaora. Chilāk. Nawui theikakhuili, yaronnaobing hina leikashiva kaphā chitharan, ngalānao. Ishi Tangkhulnaoli focus sāhaosei. Aja hi Tangkhulli contextualize sāhaosei. Alright. Tangkhul ngalānaobingwui eina khi expect sādo, Tangkhul yarshobing hi. Kala, ithumwui ngalānaobing hi, Tangkhul ngalānaobing hi, ithum, yaronnaobing vang kayākha phā, kayākha shi, kathāda leilikhala yang, athum hi, ithum Tangkhul yaronnaobing vang, Tangkhul ngalānaobing hi aishapai. Yur jat kateiwui ngalānao mayangli ishi Tangkhul ngalānaona shapai da leikha. Thāda area kaikhali, certain area kaikhali, asung kashungna ashi thā leidala theikhuikha. Kathākhala kaji chi, theingai, and then, relationship leishi khangarok, relationship maintain kasā hili yaronnaobing hina ngalānaobingli khi expect sākhala yang kaji chi teomeikha theingaiwo. Okay. Thāda personal view eina hāngruma? Yes, arui no personal. Hāngshok tong personal eina khuihaoki jine. Yes. Khikha, katongawui represent sāpaila. Right, right. Thāda khani leiwo hili. Iwui experience li. Firstly, iwui mik eina khangayam kaji akha leiwo. Okay. Ngalānaoli chang. Samkaphang eina, as, asho lepla mathākachangkhat da chang. Achakla kayākha ningyāng khaungdo da, amik eina yangkhuilaga ngashan unglaga da ningyāng ungna kaji. Ngayamna da mazap kakhui thāda chang. Kakhaneli, wuklung eina kakahao akha. Wuklung eina kakahao akha, thāda iwui wuklungna ningchāng, kakahao dala akha, ngateida ngavāluiwo ngalānao hi. Iwui experience eina. Hi realize sākhuida masāngarang jin. Okay. Thāda mirinli. Wuklungwui thāda, ai, khayang pa mai, thāda, ma, jihaora ma. All right. Mirinli, ya, thāda ina ningchāng hi khilākhala yang da chu maza chieina, ngashan ungyang chieina, thuikahai atamli ngashan ungyang chieina. Ina kachangkhat ningchāng va chara wuklungwui kakahao va ching sāsaiwo. Thāda chi, chikathā ina kahao rākahai ngalānaobing hi. Athum hi thāda, thāda nimlāk kahai, horzak tazaknao eina, shanao shoklāk kahai. Vātla. Thāda tharmarinlila tenao kakazat, chikathā mimang jila. Okay. Kha ina athang rimeida kahāng mik eina khangayam kaji pa hi, iwui vang va chi lasting masāmana. Oh. Chi pa chi masāmana. Chieina ina ikhalattana tamkakhui va, athang wuklung eina kakahao kaji pa hi, iwui ningchāng pa chi, chi pa china da khuira. Ngalānaoli. Okay. Ina expect kasā pa chi. Chieina, ngalānaowui eina ithumna khi expect sākhala ina ningchāng pa chi china. Ara khi expect sākhala kaji pa hi. Mayarnaobingna khi expect sākhala kaji pa hi. Machungmana. Iwui vang ili hānglu jiakha. Okay. Iva thāda wuklung eina khamatui yang. Ningtharsa. Ningtharsa. Yes. Ningtharla, ningtharsa. Ina nawui kaphaning theitharlāk yang. Khayāshik theilu. Okay. Khayāshik thei vang important sāya. Ili honor sālu. And then don't hurt my pride. Chimang e. In return, I will love you like no man has ever loved a woman. Okay. Chimana chi. Oh. Chimana, very simple. Okay. Chimana. Very deep. Kha chieina akha. Akha phaningung jila. Khararchanna akha, ishi Hamleikhongli pamda. Reida va A B C da mangvāsāmana, ishina A block li pamna. C li, nganuilaga ithum sāngaira. Ngalānao hi shim pharaila pam jina wo. Iwui ngasotnao. Akhana yaothui vāsāna da ishi ithum yaothui vā jin. Yaothui vā chieina, reida va phone lam lengrokla. Ma. Direct, direct yaothui vānda. Aruihon yaothui rāra jiakha pung akha, pung makhaiwui lungli phone sāla da permission khuirā ta in. Ithum direct vāla knock vāsāna. Ngazin chi yaothui vā chieina kitchen li amang pamsai. Ashi aktui va anik nik pam. Kachi tang chi amang pamsai. Vāyang chieina, ngasopam chieina ithum kurchi ni khuilaga thāda meisung vāpamna wo. Tara kasuk khalum phungmanglaga chang. Da khararchan sāpamnao chieina yang chieina awui tharkhamatheng chi. Changchi. Kashuk kachak chakla hi pikan leida kalo chila. Okay. Meipum chila, meila thāda khikha horla thā chila, thar chari kahai thā chila, chiwui horla chila. Yangkha khomphei thongthangna jiakha china tharmeilui. Kayā sāna hāngsālam ningkha, meina hāngsānda, kachipa eina hāngsāda khalei chila mathei. Ina observe sāla ali yangsi, laga thāda thongthangnao chi observe sānao lu, ngalāngda ningchāng ji ko. Zangmong va chi. Na vang va first time vākathei? Ei vang first time lāke. Okay, kha impression, first quality impression va chi chithei jina. Thāda ithumna mayarnaobingna in general kakahao ningchāng chi. Alright. Then the next day, not the following day kha, next ithum yaothui khavāli. Ana khikhala kha ithumli nguimiwo, semmiwo. Shaiphā chi khi hāngra. Okay. Katongkha thāda shaikanlāk kahaina, ishina ithumla tuipop sāhaida khamorli shimsao. Katongkha shaikanlāk kahaina, ana semmi chi shaila shaiphāna. Hānghai pava mayarnaobingli va, thāda tharmathenglāknao eina. As long as ithum wukthaomida leikha, nathumwui ningchāng chi. Okay. Katongkha feel sāmishapa, ithumwui ningchāng va chimang e, expect sā chimang e. Alright. Ngalā khamathā kajipa hi, iwui vang i chi secondary rai. Atang ina hāng thāda, shanao shoklāk kahai, horchak tachak kahai yang, tharmarin katenok lei. China khamataipa chi priority chi. Chili, apa chi, ngalā mathāsāluikha, it's a big bonus. Mamathāsāla khi mathāmana. Kha ngalā kayā mathāsāla arui hāngda quality chi maleikha, it's a big no. Okay. Chi mana pe. Okay, ningshi, arui chili point kathum. Mathālāk eina, don't hurt your pride. Malung khanimlākpa chi first chi. Ai, tu mai chi da. And then, tharkhamatheng, sheba khamathā. Yes, very, very important qualities. Arui last wui, akhapa chi teomeikha kha ngahānkāngasakngai ithumwui, are Tangkhul women good enough for our man? Oh, oh, oh. Chi tamlai chi hai. Ma. Kathāda theikhui? Thuikahai atamli. Thuikahai atamli miyur katei. Jat yurla katei, tharmarinla katei. Ngalānao hina leishisai wa. Okay. Da achamla phāna chi. Da azakla mathāna chiwui vanga. Awui acham phā chi khi hāngra chi. A hi, ithum firstly samphangda tharli. Teno kachak ngarokda leilaga, arui supari chi shaisā wa. Oh. Ina akha shimang, mashailu hi maphāmana da ina akha shimang hāngda. Tangwana mashai kachang lākluimana. La, khikha achamla phā kachangkhat china. Da khet khavai maleimana, ningyāng kachangkhat te aling sānyanglaga. Kachithā sārala, thāda iwui wuklungli something is still missing kajipa chi akha lei jila ve. Ithum shim yan zatshok akha, ot akha malai akha ningli chingri makaji akha vātla. Thāda khikhala akha malai omai te da ningli chingri makaji chi. Chikathā chi lei. Thāda chi khiwui vang marao. Because she was not Tangkhul. Tangkhulnaoli ina ningkachāng hi, Tangkhulnaowui ngalānaobingli kakahao chi, chak kakashungda kahao hi. Okay. Tangkhulnaobing azakla leishipai serde. Thāda ngalāla in general thāda mathāsermana. Oh. Anikni lang lam thālāka yangna, okay, azakla leishipailāka jila. Yes, yes. China. Iya Tangkhulnaoli kahaolāka ithumwui, Tangkhul mayarnaobingna ningkachāng darkar sā hila Tangkhulnaobingna theipamma. Right. Ithumli fulfill sāmishapki kaji athumlāka. West, East, North, South. Yang, America la pai, Japan la pai, Korea la pai, Tangkhulnaoli akha hena maleimana. Cho. Chi hāngngai wa. Mathānaire, points bing hi. Ai, chance na, chance shi ithumwui vang. Sākhuilu, kha arui, Yarsho Donny wui chi, nang thum theilāk eina nang thum kha relationship li, maite thum theimashālāk thuiwo. Nama pamdam hin. Alright, alright. Ningshire. Mathālāk kahai, yes, ithum meisung pamthā pamkha lumlaolāk eina khararchan sāi chi sālala. Khamathā points kachungkha zangda lei chili ithumna tamkhuipai ithumna theilala ignore sākahai thāda pamhaida, thāda reflect sāngasaklui chi, realize sāngasaklui chi, kachungkha zangda lei. Yes, ningshi ithumwui ngalānaobing, Tangkhul ngalānaobing. Mathāsera da khuira, and then, azak hiva, yes, kathāngna do, mikumo khangatei athishurda, mi akha vang mamathāsālāk vang mathāsālāk hon thei. Beauty lies in the eyes of the beholders. Ai, chilāk. Yang, chieina. Mathāsera sārai, and then, yes, arui kahāng chili ina akha mention sāngai akha, ishi Tangkhul shanao kaikha hiva ara, Katonga hi mathāser pam chi sāmara, I mean, quality wise, personality wise, judge kasāla maningmana, kha arui Shubhari chi hāngchai ina kaphaning china wa. Ara dukan ngalemli or khikhi kali gathering thāli vākha, Shikhar Talab chi, chek, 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 shake kasā chi. Yanglan shake sāzatser wa kashai chikhala, ara open sālan shai zatser da lei. Chithei, chithei. Chieina, yes, thāda, kayākha ni, tengtei line zatsālala. Teokha suita khamei akha lei, quality chili. Ai, and then, yeah, Tangkhul yaronnaobingna, Tangkhul ngalānaobingli, hiyākha kashungda yangkāda khalei hi, hiyākha ningchāng leishingaida khalei hili. Yurjat kateili mafuthuimihailo, kaji chila mention sāngai. Ai, la, chilak ya. Ithum Tangkhulnaoli fusanglo. Chila mekahao e, chila. Yes, Tangkhul yarshobing hiyākha leilaga fusanglo kaji chila mention sākhani. Yeah, arui chi yaronnaowui opinion khuira, ara ngalānaobingwui opinion khuikhavai sāsei, Lashiyo Lumyangnao. Nawui opinion li, arui Yarsho Downy na hāngkahaida, ngalānao akhana, Tangkhul ngalānao akhana, or you, specific sālāk eina, ithum yaronnaowuili khi yangdo relationship leipaimei khavai, mathāmeida leingai khavai, and then yaronnaobingwui eina khi expect sā, sāngasakngai khi mamei lei. Kala ithum ishi Tangkhul yarshobing hi, Tangkhul ngalānaobing vang, hada chai, yurjat katei makhao expect masāmana da leikha, as ishi yarshobing hila, hibingli makashungmana vai, ithumva kateila yangngai, yangkhangaila lei, kaji leikhava, teomeikha kha share sāmilu cho. Tangkhul ngalānao kazāda, ithum shi avā avā hiya, kanuira kaina, hey, nathumnaoda rarkha, Tangkhulnao ri vāphung chi kho, khu cha thangdei mavāpaimara kho kaji hiya. Kanuira kaina hāngnaida, arava, thāda ningri Tangkhul mayarnao hina phāmei shukai kaji hiya, sangkhui thai tra. Okay. Kha ara, avā avāli ningshimira ma chiva. Kha iwui personal eina, aruihon ai Tangkhul mayarnaobingna phāmei shukai, or ayarwui mina phāmei Tangkhulnaobingli kaji hiya, generalize sākha eina va mahāngngaimana ve. Kaphā kajiva personal ada preference leipamei kha, mi individual eina tāpamhaole. Okay. Lairik katam kashi atamli ayarli lairik tamsāda Tangkhulnaobing rangsoya, ayarwui mibing kha khangso experience samphangya, ngasnao sāda ra, ngasnao eina chiko. Arama avena vat kathai. Kha ivangva ina da, khani hi Tangkhul or non-Tangkhul machiukai. Personal eina mi avu individual hāngsei jiakha, mayarnaobing hi ina quality underrated sākahai quality akhava, reliable kasā ya. Okay. Khokachui mayar khamathā or ot khamathā kasā hi ithum nganuitra kava, Korean drama kathā marna yangngaida, mayar mathā kasāngai, hi acham phāngasāngai, cute sāngai, kachungkha sāpai. Da khokachui hi matter sālākla, mayarnaoli. Na rarngai rarkha, khokachui hi. Okay. Thāda value teongai teo ve. Ai, che, sorry, thāni ni. Ai, mi, na. Ai, che, ai, mi kachungkhawui on behalf eina ngahānkhamina. Ai, mi kachungkha, mi kachungkha. All right. Da, khi hāngsā to? Reliable kasā. Reliable kasā reliable chi. Kasā ya. Reliable kasā hi, pheisā pong main khaningmana, financially khaningra, emotionally. Okay. Ina akha theikhuira ishi Tangkhul mayarnaobing hi emotionally teokha, mayarnaona hikathā hi, in communication hi vātna jitra. Okay. Hāngshok, hāngzang chi hi, ai, hi ina hāngnora hikathā hi, phaptāranna ana. Da shanaobingli chānhaiya. Okay. Emotionally teokha, emotionally lacking chili. Thoughtful kasā ya. Chili emotionally chānkapai. Arama relationship li, mai khanini 100% miphungra ya. Kha marakhali shanaobing hi khangachāna emotionally ithum stronger. We're stronger emotionally. Chiva universal fact ya. Kha, debatable. Chiva shunga se. Kha, arama marakhali ithum shanaobingla, emotionally stronger, but we lack, marakhaliva 30%, 50% tāhaingavai ya. Okay. Chi atam chili mayarnaobingli chānkapai chi, we want that. Kala chimang maningra, spiritually. Ina Tangkhulnao, ithum Tangkhul yaron, ngachaili akha teokha, theikhuira ithum hi, leikashi atam chi, courtship chili, courtship atam chili, ithumwui shitkasang, Vareshi mirin or our faith ya, ithumwui spiritual side. Hi discussion sā hi vātnai. Okay. We want a faithful, God-fearing man, okay, and woman. Kha ithum hithāda leikashi khangarok atam or kahui atam, courtship atam hili, we don't discuss because it's awkward. Hithāda awkward sāi, i hi khingzer khala, i khi theikhala, Kayākha matheine, chimoina, or I don't know, for some reason we never discuss. Okay. We always discuss about ithum, any other topic that, except the spiritual. Except spiritual. Okay. Except spiritually, but yeah. Okay. But then in the end, we want a spiritual God-fearing man. Right. Chieina, yeah, ina mayarnao khayangriva, personal time khayangriva, yeah, da ithum theikhamsui atam chire, theikhangarok atam chire. I think ithum spiritually value khalei chi ini if we can, chiva chire, ini chāngpaingarok jiakhava, apam khangateinava, thāda ungtaore. Plus minus chithāda ungtaore khangateiriva. Okay, okay. So main na thāda mention sāda khaleibing hi, emotionally reliable kasā, communication mathālāk eina leikhangasak hi darkar sai, and then God-fearing person. Yes. Just being, thāda arui ini samkaphang atam hili na ngarāngda, God-fearing chi expect sānimana ya. Kha thāda, where are you spiritually? Kaji chi open sāda hāngshap khangarok chi. Okay. So we can help each other grow. Right, right. Ningshire. Mashunga, mashunga. Yes, khamathā points kachungkha mention sāmi, mataimeithui kaji pava kala, arui katei katei chi hailaklaga, height doesn't matter kaji pa chi. Chi myth ne, chi proof sāmi kahai chi. Aka, phānhaira chi, under 5 feet kava, palar ko. Ma under 5 feet Tangkhul yāshok maleisāranu. Leila ningteopaimana, kuingatok thākha, kavai rao thipai rāra, ningshire. Yes. Khanao sāda ina arui ngaraicha question chi ina, Lashio Kharinla leila ngahānngai papamda lei, nawui theikakhuili. Yaronao akha hi, yarshonana relationship leingaida khalei pa hi. Khi mamai expect sā, ali mipā chili. Kala nana, relationship khaleiwui alunglila ali awui eina khi expect sā. Relationship maleiranglakha akha ko. Relationship maleirangakha hikathā mili relationship leingaiya kajiwui expectation akha, and then, ai chi pa chi expectation maningmana, sorry. What do you look for in a man? Kha once relationship leiphok haiakha khi expect sādo relationship chi makangmei khavai, nani, bonding chi mathāmei khavai, and then ishi yarshobing hi, nawui vang phālāk eina khuida leikha. Are there certain areas where we can improvise? Arui ishi ngasotnaobingna hāngkahai thāda, ithumna, ithumwui future, arui ithumwui future ne yang, exactly hi. So, ina iwui future ngasotnao kapang atam chitharan, imang maningne, i khalatta, iwui shimkhur, iwui ishāva ishāvānala, ningkachāng. Arui ana hāngkahai thāda yang, God-fearing thāda, aruihonva atamwui athishurda, otpam stable kasā, financially naoda, nana shimva pan chieina ringphāmeida, ngavengmeida okthuipai khavai, ithumwui thāda lui vālaga maokthui khavai, chi da kachungkha ithumli thāda hāngmi papammei. Khalei kashānglila makhayang maningmana yang, ava vāngarābing hi. Chithākha maina khisāda ithumna, kharing kharak ngavengmei khavai, ringphāmei khavai jiakhava ithumna thāda chungkha ningchāngai, kahaowe. Kha, ili hānglu jiakha, iwui thāda personal experience li ishi shimkhur ringkharā hili, ishi chinaongarā, ishāvāwui chinaongarā shi hi, ngalānao kachungkha hi mayarnao mamang. Iwui ishi naongarā, ithum iwui chinaongarālila mayarnao kathum leiya kha iwui thāda ili nganuimeisera. So chiwui burden, shimkhur kharing kharakwui burden kakhui hili, ishāvāna mayarnao amang haokida, ana ringkakā chili, alila lumtir eina nganaokā haoda, burden hi thāda chungda makhuimanei, shimkhur ringkakāli. Iwui atamlila, iwui chinaongarāwui, kharing kharak hili mayarnaobingna nganuimeisera haokida, ishāchonla leiya, athang, Meisarindan athei leiya, awui classmate sāsai da, ithum khararchan teomei kasāng ro kare athang. Anala thaklāk eina shimpan hao, sida ina, 70% of the troubles i thāda rāphungkhui iwui shimkhur yang. Financially thāda, mayarnao otla pai i sāya, shanao otla i sāya, apong kachungkha ina thāda, thuikhang kakhui chi i experience sāya. Chieina ina nganuilakha, ithum ina nganuilakhawui experience ina hānglu jiakha, azak khamathā hi yangna sāi i. Arui ina machuka, ishāvāna sāki kaji sharuk tangkhai, iwui chinaongarā mayarnaobingna sāki kaji sharuk tangkhai, ishāva, ishāvāna sāki kaji sharuk tangkhai ina trouble chi, ina rāphungkhui kaji eina arui iwui, ina expect kasā mayarnaobingwui eina, or ina shimva pan kaji eina, ili, thāda iwui mirin hi stable sāmei khavai, ringphāmei khavai hi ina khi expect sākhala jilaga, ina phungda khalei otphun hi, khikha makhaning thāda, kashak kazā kahāngli tangda, ili thāda sharuk khuingachonki kaji mayarnao. Chiva chi iva expect sāi. Ishāva ishāvāna hānghāng chi yang, nathum, Shanaobingva, kashap eina tang tolop kazā, da athang hāngngai financially stable kasā, shimkhur khamaling, malinglāk eina, Meitei tuina hāngshanga khalei chi, ishāvā longna hānghāng chi. Chili shimpam luipam, thāda, cho thirāda lei, chotnaira, saknaira jiakha, thāda, cho hithākha hi yorlaga hithāhaosa da. Shimpam luipam nao leisā, leikasā mi, leisāki kaji mi, yangkazaklaga vālu. Nawui status theilu, nawui standard theilu laga kapanglu da hānghāng chi. Mashunga. Iwuili khamathā khikha maleilaga, ina sākathei maleilaga, iwuili capacity maleilaga, ili henkhamei mayarnao, spiritual sākhamei mayarnao, economically thāda stable sākhamei mayarnao, azak mamathālaga ili mathākhamei mayarnao, phālu da ishāva ishāvāna ili kahāng chi iva chi mayarnaobing eina expect masāmana. Okay. Ya. Ina iwui sākashapwui athishurda, alila thāda iwui sākashapwui athishurda, iwui khangazanwui athishurda, ala khangazan. Thāda chiwui level akha eina, standard akha eina, iva i expect sāya. Okay. Fair point. Ishāvāna ili tammi tammi chi, mayarnao, shanaobing hi, ara kharing kharakva athishurda ina theikakhui trend akha, kathā khalei chilaga, kharelaga va, ithumwui theikakhui hi kathā do, shim kapan hi 100% mayarnaobingna risk na. Kha atam athishurda ara shanaobing hina chungmeida ringda khalei thai ithum atam leili ina kasai kayangakha. Pheisā chilala, apong khangatei kazā kharing kharak haokaphok tu katang, shanaobingna role hi thāda 70% khuilaga ringda khuile. Chithāhaokada shanaobingna otphun chi khang, ritkhamei va chi khangkhuihaokada mayarnaobing hina careless sākhamei chini ka. Ning chi thāda hamsang sārailaga, sāmikhavai lei, ngachonkhavai lei, khangkhuikhavai lei, jihaokada, thāda kumlāk eina. Ai, chithāi, chithāi. Pamkahai thāda iwui theikakhuili trend akha lei. Hikathā mayarnaova i expect, iwui thāda i maningchāngmana. Ada ina hāngkahai thāda iwui, ina chotda khalei chi thāda akhum teolala, chunglala, haklala, thāda ngaraichāda ili khangkhuimi kashapva chi iva chi expect sāya. Physically, thāda kho kuchui azak khamathā chila, mai mikumo thak sāda khamathā maningchāngra, kha chiva chi iwui vangla, thāda secondary da. Iva chiva chi sakta makhuimana. Okay, okay. Full prepared sālaga pamda leina hi. Well prepared. Hāngkahai hi. Ithumwui khikha society li. Avābingna naoshinaobingli khanganao atamlila, as lairik mathāda tamki jiko, lairik themki jiko, naoda officer, government officer sālaga gari thaoki jiko. Tuipai kapai shik jinimana. Iram shongla ti sermana. Kha ithum lairik katam hi gari thaokhavai katam maningmana. Purpose pa chi ngatei, right, gari thaokhavai katamla maningmana. Extra. Shāngkhavai katamla maningmana. Yeah. Chihorzakna ithum shimpan rampanlila hāngda khalei, chi hāngserra, arui chi ana hāngda khalei chi hāngserna. But then ithumwui khamataiya objective pa chi chi maningmana ve. Horzak tatsak eina shim kapan pa chi chi pa chili kahāngda. Chieina as athum shiva hi ko shāngkā khalei pa chi ko hi thao ko ashum chili vākha ringphānaki jiko Tangkhul movie mashoknamla, chālakha chi ya. Chi chiva apong akhali va, mayarona khikha financial stability hi okathuiwui kharing kharakli, hi makazang masāpaithuki da hi important sālāka. Kha, chipa chili focus kasā pa chi. Chipa chi ishāva ishāvāla pai. Khikha, any nathum shiwuila pai, chipa chi, chikathā chili focus. Avāvabingla ara teomeikha, yes, generation hi teo teo, ngachei manaokida, teomeikha liberal sāmei, open minded sāmei. Aruihon ngachangkai kha, right, da okathui pailāka. Chithāi. Chieina avāvabingla hi sakta makhuiluila pai da khuida lei. Chithāi. Yes, chieina Shokhanrinli arui last wui chi, last question pa chi, ithum Tangkhul yāshobing hi, Tangkhul ngalānaobing vang hi, are we good enough for you to be your life partner, to be in a relationship with you? Okay. Athang ishi ingsānaola hāngkahai thāda. General einava, Tangkhul mathāmei phalunga da va, ila chipa chiva, yes da, 100% mahāngrarmara. Okay. Individually ina, ithum tangshona kachungkha samphang papamei. Meitei mayang sāhaokida, chihaosai thāda, ithum Tangkhulnao makhaning yur khangatei, jat khangatei ngasāhaokida, athum mamathāmana, machilākmana. Athumna shitkasang ithumna Vareshina, athum maVareshina chi sālala. Athumna mathāmeikharda, kashungmeikharda, shitkasang mataimeikhar da, ringphālāk eina kharing. Kala theikhuila vāshunglāk eina, apong kachungkha eina themthangmeikharlaga, okathuida leipampammei. Da, ina Tangkhulnao phāmei phalunga da, kathāda ithum yur eina yur shitkasang ngaraikacha, chi aruili shitkasang ngaraikacha, ithum zatkhanā ngaraikacha, custom, rituals khangarum, mili vāleilaga, ringshilāk eina, chili, ning mangaraichāngarokla, burden maphungngarumla, ngathor ngazin maringphāla thāda, okthuingarumki kaji pāliva, yur khangateiwui, kashungmei mathākhamei, themthangmei thāda, ringphālāk eina okthuitheiki kaji, yangsangmishapki kaji, yarunnao samphangsi chiva, nila phāi jira iva. That's like, Tangkhul katonga, chithang samphangranu. Katei samphangranu. Ka chili akha hāngsang, okay. Arui, ithum Tangkhul mayarnao, shanao kachā makachā chi ya. Arui hili ithum ava avāna, Tangkhul mayarnaobing phāmeithui kaji chili kateokha matiora. Chieina chili kateokha hāngsang, okay. Ithum shanaobing vang va ya. Ithumli zingkum 25 plus or 25 chila hinaga ithum chi ava avā, ishi aunty ngarābing or shimkhur kashokbing, ithumli theikhamsuibing hi, ithumwui vang, matchmaking sā hi. Pangkhangai panghaowa. Ya. Okay. Chieina chi atam hili, iva, ina hithāda akha theikakhuili. Match. Iwui mangli kashok kaji maning ko, kha in, iwui shanaobing or ishi Tangkhul ngalānaobingli kashok akha theikhui hi, pairāk eina, khim thamnei, Tangkhulnaonei, mayarli vāla, Tangkhulnaoli khavān phāmeiya. Kazamnao kateokha marisāra khala, nani ushungra khala nana semkhuira tra. Okay, okay. Awui khamang kazā chiva, chi nana sākhuipaiya. Akhali thai thai chi khim thamnei kha chi akha nani ushungra khala, nana ali sākhui, nana preiva kazāda, nana semkhuipaiya. A Tangkhulnao, shim ava avā shāngdalei, ava avā mirin phādalei, Tangkhulnaonei, government job samphanghaira pa. Chi, thāda chiwui, Tangkhulnao kaji chili, kachungkha weight kachungkha milaga, katei chi thāda, maraikapai mong eina ya. Ithum shanaobingna, mayarnao pa hili semkhui kaji mong eina. Okay. Ai, ithum shanao kashung akha sāda sāshapra. Ithum kashung chi sāshapra, kha chi, ithumli expectation chi kachungkha haimi jida. Kha ithum shanaobing akha sāda ithumla kha, fuvālaga mayarnao pa chili, ithumla achang kaphā, kashung rākahai, ana hānghai thāda burden chi equal sālāk eina phungrum kaji mayarnao kharing pāngai ya. Okay. Chieina chi marakhaliva, ithum Tangkhulnao katonga khaliva, mayarnao katonga khali kathāda theirala mirin chinai. Kha marakhali ithum lairik katam kazat atamli, mayarnao or kha khangateiwui mi. Mayarnao chi maningmana ithumwui tribe kachungkha leipam ya. Right. Kha khangatei mibingli, ithumna chihānkapai, ithumwui values ngarai kacha. Po ithumna ithumwui vang kasā kharā eina khui chi, athum eina, athum pai cha pai khamei hi samkaphang kavā jida. Chieina chi ithum, iram shim manghāng chitharan, iramnao maningakha maphāmana kaji hili lāngda, maphaningvāra jida. Ithumwui khararnaobing hi ya. Chieina chipa chili kateokha chotda kha, in iwui kaphaning riva ithum hithāda atam hili, ithum risk pa atam hili, khamataiya pava, Tangkhulnao kha Tangkhul, mai Tangkhulna kaphā phāmei ko ithum culture la, kachungkha khangarum chi phāda ya. Kha, thāda khamataiya panava, ithum shanao kasāda, mayarnao kasāda iniu chā kapai chi. Ishāvā eina avāna ili leishilāk eina, lumrang eina khanganao chā kamaina, mayarnao pa china ili chāda yang, ili chā kha leishishapla. Chika iwui mayarnao pawui shimkhurna ya. Chika i chili vākha mayarnao pa chi i semkhuira, i ashāva sā. Chi ithum vang sākahai eina khui. Okay, okay, ningshire. Yes. Next question mavāchaoranglaga, arui ithum Tangkhul yāshobingwui nganāda nganaola. Nanili, yes, rimkapta lumnana, ishi Tangkhulnaowui, yaronnaobingna improvise sākapai. Athang nana akha khani mention sāhaira, communication thāda makhalei kathā chi. Kha specific sālāk eina, ithumwui kharing kharaklila, ithumwui ningchuklila, ithumna sāda khalei otsaklila, anything. Thāda ithum Tangkhulnao, yaronnaobingna improve sākapai areas bing, teokha mention sāmilu cho. Ya. Himang sharapkha Tangkhulnao, yaronnaobing perfect ko. Na chi da leine. That means improve sāpai cham leimaite. Like a, Yeah, please mention. Thāda general sālāk eina, individual wise mayangluila. General sālāk eina, hikathā hili, maram pava, theikakhui chili, hibing hi chungmeithuida sāda khalei area chi leikhava, kajina. General sālāk eina hāng, okay. Kha hi aruihon atamliva phāmeikahai da shitsanga. Kha, okay, ina, da iwui theikhuili akha khani lei face sākharā eina khuiya. Shim alungli, cliche sālāk kahaina kha shokfe. Shanaowui tui, shanaowui ot maningmana, mamati sangro kaji hi. Okay. Like, kafe, ego chili. Ana hānghai pride chi khangnim ko. Kha itu, ishi Tangkhulnaowui ngachaili, da ithumwui ngachaili, ego kakahaiya. Ili, iwui tui chi, iwui tuina. Shim, da ithum, shanaowui tuina teomei, mayarnaowui tuina hakmei kaji hi. Da khangachaina akha leifui thā jida. Okay. Chieina, hada marakhali shim ithumna household, hada family li kathei akha khani lei wo. Hi shanaowui tuina mamatuisanglu kaji hi ya. Right. Or hi shanaona sākharan ot. Ana hāngngai da. Shanao, arui hānglāksa, jiakha shanao sākharan, mayarnao sākharan. Hānglāklu, hāngserlu. Shanaowui sākharan, sākharan hi ya. Okay. Traditional sākahai shim akha khani riva ya. Phasāhaosa, jiakha table li hada, apam ao jitra. Laga mangāli kashakzā katonga kaji shanaopāna haimi jitra. Ya. Hada, mayarnaobingna masākhavai hada, khongpheinao teokha kapheo jitra. Okay. Sakna jitra. Labor, household labor li participate kasā hi sakna da khui wo, kaikhava. Chieina, ina iwui vangva ana hānghai jitra chap papam ya. Okay. Chithā chi sakna da makhuira, da, ana sā, hada sākashap chi kasā chi. Okay. Chi ringphā, chi hada, right, right. Ishi, yeah, phainai wo. Khamtai point ne. Ithum hi patriarchal society sāhao, male dominated society sāhao, ithum kharelaga eina okthuikahai jihao, hithāda marakhali, shanaobingli, nemda khuikahai mi kaikha leisāra. Mayarnao katonga masāsāmarao khui katonga khui. And then, in third line na hānglu jiakhava, educated sākahai, mathālāk eina well educated, yaronao chiva, shanaoli nemda makhuimara. Shanaoli equal space, equal platform chi mingaira. Kala mutual respect, mutual understanding chi leingaira, leira da shitsangaiva. Yeah. Laga arui household responsibilities kakhui, mathālāk eina khui, yaronaobing ithum chi, teokha machuksa, hi shanaona sāphalungki kajina kajila maleisāmarao da khui. Hili ina, compliment sālāk, sāngailāk kahak lei, hi ishi yarsho, Donny hi. Awui shimli vāzangla nanpat third mathengpi hing phit. Ada. Sāphalungra. Ai, khararchan sāluipaira shokkupailada nani. Ada shim chi nanpat third renhai. So, yaronao akhana ngachangkalāk eina shim maintain kasā chi, yes, it's an ideal quality da hāngngai. Ningshi khamathā point out sākhami vang. Aruiwui nemmeida kakhui jipa chi. Shanaoli nemmeida kakhui ana sārana jipa chi. Iliva nemmeida kakhui kaji chaola mahāngngai jiko tiyar pa chi chang. Okay. Kha okathui Tangkhulwui kharing kharakli, Tangkhulwui okathui haophok thang eina. Aja rāshungda. Chithāda zatna rāsāhaokida, let's say more than 2000 years. Okay. Chithāda okathui rāsāhaokida, ngalāngda vākhair jipa hi, hi kasak chila. Okay. And I think, kaikaiva chili thāda adopt sākhuila change va sāmanda lei. Right, right. Thāda, ai, na nemmei nana sāphungra kajiwui ningra, na kasā maningla ningra. Ai, athumna sāphunga, ana sārana kajiwui. Okay. Ningai na kasāna da khuiva. So, traditional conventional practice pa china. Yeah, okay. Yes. Phānaira chi sāda, machān sangmi kahai chi, ina, lāsho khanrinlan wenla theingaila ithum. Mathālāk kahai points bing, Tangkhulnao, yarshobing, Tangkhul yarshobing improve sākapai. Certain areas bing chi, teo point out sāmila. Iva adang ina hāngkahai trend pa chi, iva chi pa chi ngacheng zakngai. Khangatei, personally nawuili, mayarnao akhawuili, ina iwui, thāda ina fuvāki kaji mayarnao pa chili, khangazan khavāt khalei kachungkhava, leikapra mi kone, ila leisāra. Kha, ar adang ina hāngkahai thāda, okay, iwui shimkhurli ina reference sālui china, iwui shimkhurli, kaphā khana kathā khalei chikha ishāvāna nganuida kawui eina. Ala kathā, ala phaptāya, mayarnao amang haokida, chinaongarā maleithuikida, naongarāna shimkhurna kharing kharak hili, fully a responsible makhui kharar. Chotna kahai tharan awui amei, awui akato da, ana chihān vākhavai makhaleiwui kasak chi. Chikathā katheiwui vangda leira da phaninga. Ithumli nganuilakha nana nungthang kasingna tamchithei. Horai eina tangda ithumli sāngasaka. Shimwui thongthang tangda nao akha akha semsangra kaji tharan, nathumna sākapai chithāda sālu cho. Okay. Sāshappai ina thāda yang. Na Miss Lord la sāsila. Sai, okay. Thāda ithumli mina yangkharāli pamna shisāra kha iwui theikhuili ina iwui thāda pheikar khui tharan, iwui shimpan pheikar khui tharan, i kahar maleisālala. Iwui shimkhur ina kharing kharak teokhamei, teomei kada ina shurkhui kapai chiliva, khuikhavai, machansang khavai, fully dependent masālala thāda i khalattanala survive sākapai, kajiwui ithumli akha tamkhamina da i machukkhui ishāvāli yang. Okay. Da, ana chithāda tamkhamiwui makaphā akhana kathā khalei chilakha, ithumna chithāda teomameida chithāda sākathei chi theihaokida, kala ithumna kasak kapai chi khangkhuida khalei chi theihaokida, thāda ningtak khokkahai akha lei chila. Ai, chipa chiva thāda athumna sāra hiva ana solve sāshapra. Hiva hi ana sāshapra, hiva hi ana kupsangshapra kaji ala theiya. So, chithāhaokida thāda afford mamiluila. Awui shong eina sāpailala, sanghaoki kajina thāda, tākhok eina pamkahai thāda, sharuk kakhui, kharing kharakli sharuk kakhuili. Chikathā thāda, trend hi ina kasā kayang chieina, shanaobingna hithāda sāzatkahaiwui vang eina, athang ina hānghaola, mayarnaobing hi tākhokhai thāda kapam thāda theiya. Shanaobing hi futhuiya sālala, yorla ngasāthuiya sālala, ava avāli manaofuiya. Hiva, it's a universal fact, thāda mayāda, thāda phaninga mayarnaobingna mayāsāra. Okay. Iwui shimkhur mang maningmana kachungkha thāda, shimkhur hi kasā kayangva kaji tharan, mayarnaobingna ava avāli nganaowa kaji hi machungthura. Okay. Shanaobingna chungmeida nganaoda khalei thāi, futhuiya sālala yang. Hanungluilaga, machi sālala, shanaona, shanaopa china futhui vākahai khu chili, ava avāli horālaga nganaoda khalei, chungkha lei pampamma. So, hili, mayarnaobingwui khavāt leihaowa da, iwui ningli machukkhuiya thāda. Okay. Basic sālāk eina athumli, okay, khanganao hili, da, dependent khangateili dependent sāna kahai ka. Thāda, hiya, ithum sākhangani maningthura, kajini ka thāda thukmeiva matheithura, kajili thāda khavāt akha leida khalei thāda theiya. Okay. Chipa chi improvise sāngasakngaiya. Okay. Anyway, thāda shimkhurwui environment wui athishurda, kashok kazangwui kharing kharak athishurda mayarnaobing thāda chipa chi improvise sāngasakngaiya. Okay. Chi hāngda khaleipa va. Shanaopana, shanaobingna phungda khalei trouble chi, kasak kapai chi, alila thāda sharuk khuingasakngaiwui. Thāda chiwui khararchan, thāda. Okay. Ningshira aja ishi yaronnaobing hi khalui kazāli. Teo chotlapai, but then very important. Kannalāk kahai akhala kha ithumli ava avābingna chotlāk eina nganaorāmira. Athumwui ending stage, mikumo akhawui mirin ending stage fakpali ithum marakhali ithumwui Tangkhulwui practices li akha ina thāda maringphā khalei chi khikhala jiakhava, shim pānhaiakha, kachichāwui shim ngateiteida pamthuihaokida ava avāli khipāna nganaorakhala chi, thāda manganaokhangai mong eina akhalila mapamsangngai, akhali mapamsangngai chi kachungkha lei, chieina iwui kaphaningli ina khare iramli, ayingrābingli school kākhangasakwui, chiwuili ina tamkakhui akhana khikhala jiakha, ava avāngarābing hi naoda rarmānhaiakha naoshinao thāhaowa. Athumli mental health, emotional support khami kaji hi, mentally ringphākhangasak, mentally disturb makasā, and then emotional support milaga ringphākhangasak chi athumva matter sānai da khui. Chieina last vakpali athumli, ithumna mathālāk eina yangsangmilaga khanganao chi important sālāka da khui. Chieina chi yaronnaobing ithum chi mamalaiyasei. Next question tākha ina, Lum, nawui eina haophok haoke. Nawui kaphaningli ngatangtāda ishi ngahānrokre. What is an ideal relationship for you? Nawui theikakhuili, yaron ngalāwuili base haosei. Hina, i hikathā ningchānge. I hi thāngasakngai kaji ideal relationship chi theingai. Kala relationship mathālāk eina leida khalei hili, nawui theikakhuili khina zakshingasakto, khina kaitekngasakto, relationship akha leida khaleili. And then, ithum society liva, wherever you go, ava avāwui eina haophoklaga, pressure hi leida iva shānkhui. Conservative sālāk kahai society ne. Ithum youth camp, Bible camp vāzanglo, church li vāzanglo. I don't think, thāda, chili tammida khaleipa akha hina, anyone, iwui theishākahaili, relationship li supportive sālāk eina matuikahai maleirang, iwui theikakhui shākakhuili, kachungkhanava, maleifalo kaji sirne. Yes, atam da hānge, atam kachāng ngarailo, atam chi, da atam chi khipāna khuirāmini kha matheimane. Kha athumnava, relationship hi, mathālāk eina church and then ithumwui khangachā katei institutions, for example, ithumwui educational institutions or whatever exist sāda khaleibing hina, pressure hi kayākha mikhala ithumwui yaron ngalābing, matailāk eina khanuithotbingli supportive sākha masākhala chi theingai nawui kaphaningli. Ithumwui mikumo akha mirin rākathuili kharelagava high school li chiyākha khikhala makasā thai, college level vākpali relationship hi leingarok chithai. Kha aruihon high school bing hi puitsu puitai kahai thai relationship leingarokda khalei. With the introduction of smartphones, internet, social media, through eina ara, early teens einala relationship leiphok haila kachungkha theida leiwo. And then hiva ara makhampaiki kaji phalung chi da thāda theikhui chiva. Kha hikathāli ithumna maleipai phalungmara kajili kayākha effective sāda theikhuikhala kajila theingai jina. Hithāda hiyākha supportive masāla leida khalei kha, support sālaga leida lei kha kaji hi theingai. Arui ithum institutions bing hi. Chieina nawui theikhuili, arui ina ngahān part kathumna. Relationship hi ideal khikhala, ideal relationship leida khalei hi khina damage sāmi. Kala relationship naongarābingna leida khaleili, let's say, teenagers or early 20s jihaosa. Chiwui thili thāda Chiakha khikhala masāluisithai ithumwui society hinala. Arui hi ina theingai kapana va khiwuivang hi hānghaokhala jiakha va, Yarsho Daoni ina Delhi li sopamsai. Ini Delhi li pam chili ara ithum experience sākhui chungkha leiwa. Ithum hi conservative sānaokida, ava avāli thāda khumlaga pamhaokida, thāda rebellious sāngaimei jila. Naongarābing hi. Masālu chi sāngaimei chi, kala sāngaida khalei chi masāngaimada, nur ngaharngai jila. So, hithāda pamda khalei apam hiwui eina once freedom mikahai chi, cage chiwui eina shomikahai chitharan, ayarli shoki tharan, angchang pai, phone khuilaga chi kapai chi, khangri khangra. Masākhangai ot kachungkha chili rā, kasā chi shokkida ina theikhui jino chieina, ithumli kayākha supportive sāda leilei hiwui effect hila kathā leilei chi khatheingai jina na, teo share sāmilu. Nawui question sāchili answer khami hi azingwui eina haophokhaowa. No, kachāna chi. No, first kachāna. Ba chi ba no se. Ina, chikha ningri chi first azing chili ang nana, supportive kayākha sāda khalei chi question chi. Iwui ningri shakta, thāda iwui experience chi shokhai kala iwui shimkhurli shokda khalei chi. Chi example eina pānda hāngke. Ithum, nganuidalei or high school thāda atamli va. Leikashi maleifaro, maleifaro da hāngshonmana ya. Chieina akse iri, class 10 atamli, i lairik tamzatdalei, Shillong li lairik tamdalei, class 10 atamli, yungsnao ga, mira ba ne chaki che, da hāngzatra. Chieina mamayāngaikhala chieina. Ari hānghaora class 12 tampai fuke. Okay. Chithāda answer hāngngai. Leikashinao mangvāpai phumra kaji hiya. Sakra kaina khui jida ithumli sakra kaina hāngngai da ya. Laga ara i naoda class 12 back leikashinao vāra da sakra kaina khui. Or iwui bachelor's kapai kaji atamli leira, kaji hiya. Ithum shanao kaikha va, ithumli sakra kaina hāngngai da. Chi sakra kaina khui jida, kra maleira kaji hiya. Kha va, it's not very simple like that, ya. Ara leikashinao leihaoda, paira kaina leikapai maningra, kacha makachā chi, katei hāngngai ya. Laga ara college da kā chieina, ithum college da tamkup chieina, kha leikashinao vārang chima, leirānara ko. Ara chi ngarāng, tui ching che yu hetra. Aunty uncle ngarāna, na leikashinao vārang china, phutuipaira, ya. Maleilo, maleilo jiakha, ngalāngda phutuipaira. Chili kachān hing che, hai kra phap maktātra ithumra. Thāda ithumwui, taka da, yes to no hi. Ngarāngda phazatpai maningra ithum vāngra ya. Laga ara hon kai na khana, na khana da ara national bing leikashinao kavā sāra ya. Mobile phone tham tham bai singro communication tham bai bai da. Ishi iwui cousin akha, a hi matric thācham mai, tinao ya. Ning shampa ta ye. A hi leikashinao vā chitra, leikashinao vākha, ithumwui vāng va national shona thum ya. Yang matric naona leikashinao vā chitra chi. A leikashinao kha leilaga ana, ashipa chili phone sāi chi. Laga ara first time phone kasā chili, cake naida khikha mahāngtheitu chitra. Chieina ashāvā vare, "Avā, you talk to him. You talk to her," jihaowa chi. Laga avā vare, pat sāda phone mi chitra. Naomayara. Ashi naomayara avā vare cake naida avā vare, awui girlfriend pa chili, napana matuimihaora da avā vare pat phone mihaowa chi. Acha. Chieina, shanao vare cake na, naomayara vare cake dungre avā vare maningngaina haitra kha, avā vare naoda arma phone haida kha ishi uncle na hokhuilaga. Shanaobingli va, khararchan sākha, hithāda sāno, hi hāngno, ya. Ana chi mathālāk eina avā vare nari nari hānga chi. Shanaobingli va, hithāda nana khararchan sā, masātheikha, hi hānglo, hi hānglo kha, phone sākha, iri kakhane, khani chi thāda phone chi thāda pat sāda mamipam ko, shanao va cake nai chili, thāda avā vare kachungkha ri, nari na hāngsa ya. Ai, arui matric pass sācham mai, avā vare nari thāda coaching mi pokhaira. I think, atam me, ara atam a khangachā athishurda hi, mathālāk eina, otsak da khuiva. Avā vare ngarāna, ma leikashinao maleipaimara, leipaira da. Thādao ke. Arma chi, ina next question li rāsāra chiva chi, chili kajiva. Leisāngasaeknaosa. Ithumwui parents bing roles khi leisāni khala chiva chi, chili mention sānaosa. Arui pa ina, ideal relationship eina khina khaimi khala chiva li akshi do. Ideal va chi. Ina ngai ne question second va kasai ta. First va chi, ideal. Chi khani chili thāda unglo, nawui, thāda khani chiwui eina ngahānkari. Na kapok la down. Ideal wui chili va ya, ideal relationship hi khikhala jiakha va, ithum shanaobing expect, shanaomayarabing expect sāra va, theory eina va kachungkha lei ya expect sāra, azang ithum ngazekhaira khi expect sāmei khala chi chiya. Kha chi katonga theory sārana, nimra. Paper li va mayarva ithumna kaphaning, ithumna ningkachāng horzakda mayarva chi ithumli Varena somida ithumwui mangā cheng rāsārva ya. Kha khararchan sā chieina, iniwui khararchan kasāli khararchan kasā lumkhalui kachungkha lei ko. shanao eina mayarnao chākhangarok ya. Sense of humor, ngaraichākha va, thāda kateonao hāngra mana ngarum shap ya. Laga mibing hi mana ngarum shap rākha, ningaira va thāva leikashi chi, paimei jida. Atam spend sā hi paimei khare, serious masāna jida. Ngama, khangama, khangashao shoksā mamayākhangai, differences leisāra da, ani hi chārakha va, thāda, in example eina hānghaokne. Okay. Hāngshinai wa da example mamira kahāng ye, ungsnao khalei ya. Ani hina ngavang sok pamre, ina mathāda aniwui akha mathāda shānkhui hi. Makachā kachungkha lei, aniwui ngachaili ya. Culture la ngatei phunghaokida. Makachā kachungkha lei, kha aniwuili, anili thāda makachāwui ngachaili ra ngarum, thick and, thāda machiho khangarok la da aniwui leikashi hi, pangrangai eina leikashap hi, aniwui sense of humor jire. Kala, okay, anina khangama chi sākharak eina mangamara, nawui khangui, iwui khangui chi sākharak eina chi thāda chipa chili, chi tharkhuirākhala chipa chi hairākhala ka, khamana tui eina ya, man, leikashi tuinao kazang, chili, kahak ningli kazang chi hāngkhuida thā jina. Kha chi zakshai hāngkhui maningra, khamana khuira ka. Li, hāngkakhui chi, china akhapana ning masāzi, laga chiwui ning masāzi mang chila maningra, thāda kateokha, aniwui sākharak eina khui chiva joke, aniwui thāda couple joke nao ya. Thāda chākha, chākha ringphāda. Aya, hāngkashi. Kha va anyway, communication, basic chi communication da phunghaora ya. Kha chi, what destroys an ideal relationship jiakha va, hei ha. Akha the ideal relationship thāda chaira jiakha va chili zakshi va. For example, communication mathāra zakshaora ya. Mayarpa ego haknada leihaora, zakshaora, shanaopana mayarpali khayākshi maleitheiru, zakshi phunghaora hi eventually ya. Haophok atamli kachā khangarok, atamli kachāng kathum matili va, da, crush nao leingarok, katheikhui ngarok, atamli va ringphāsārapai, kha in the long run, zingma khuithei va hikathā hi, thāda kachichāwui nature shokphok eina zakshi manhaora ya. But that's not an ideal relationship. First of all, the relationship chi ringphāra jiakha va, thāda hikathā ego, hikathā ego, pride, communication zakshi hikathā hina makaishapmara da phaninga. So the first thing is, relationship ideal sāra jiakha va, you already have all the things that should make it, kaishi phunghaora jina. Okay. Chieina khina kaishi phunghaora jiakha va, ideal masā chieina kai. All right, all right. Okay, ningshire. Arui, chi ngaraichā chi ina, Lasho Khanrinali ngahānhaoga, mayarnaowui eina kupsangra aruiva hi, aniwui nganārehaosai. What is an ideal relationship jiakha va, ina ngahānda khaleipana va, nawui ningkachāng, iva hithāda leingai kajiva chi theingai sāna. I hikathā hina iwui vang va ideal relationship na kaji chi theingai jina, and then, chithāda leida khalei chili, or relationship leida khaleili khina kaiteng masakpaikhala kajiva chi theingasakngai, chithā chi avoid, ara relationship makaikhavai avoid sākhavai vang. Yang, laga athang kahāng chi, kateokha manat chithai, chieina arui khanimang chili stick sāsāsa, chi kha hāngmila. Ideal relationship, sāda ina, example sāda. Example eina da, real life, relate sāpaimei khavai. Iwui ngasotnao akha ina, I meishilāka. Okay. Chieina, marakhali awui gari eina ithum khaung khavā sāsa chitharan. Cho i meichi sheina leifi, kayāngli sheisa jiakha naoshinao zatda lei cho, machamra. I gari alungli sheihaoka da, da va meichi ang da manganamngai kaji thāya. Cho, kayāng, kashā khangaraihaolu, i sheikuplāk haoka, kashā khangarai mihaolu. Ina la e da ngaraiya. Khayākshi chi. Ina maningchāng ya athei jila. Like, i talapwui Goawui ang da maningchāngna chithei jila. So, ithum travel sāngarumhaira jiakha, shaingailala mangailala a khanghaora. And then vākhangasām chitharan a awui shaikhuiki chi mangkhui chi mangserlaga, fresh sālāk eina rākāra ngaso zatra. Teolāk kahai action thāya. Matters a lot. Right. Da, chithā, ili chiyākshida khayāshi, ili chiyākshida value sāmi chi chi, da tamkhuipailāka da phaninga. So one kind of ideal relationship, chili zangser kahaina khayākashi yang thāda, ili kayākha aman sakta khuimi leilei chili zangser kahaina da ina phaninga. And then so marakhali meeting li pamsālaga ina, ya, thaklo i upai maleithura, ina gari darkar, i nali darkar sānahaira. Last ila hi mazatthuikapai meeting wo kathā sito china, iwui maram maram chi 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 chi, oh, pamsālu, rālei. It means he has all the time for me. Kayākha kasak leisālala, iwui leihaira jiakha atam kashok miya jina. So, small action, but it matters a lot. Chili thāda ina theikhui chila, mina hiyākha ali chi, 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 oh, chithāi, chithāi da khavāt kachungkha matuisālala, ana ili chākashida aman sakda khuilaga, i khangateina matuida khalei chi, i, I don't give a damn. Like, yeah. Mipā china theiwai lei. No, it's like example ne. Yes, yes. Nice. Sakla da makhuira. And then, like, ina marakli i chotnāhai sāran. Ina ngasotnaopā chili, ishāva ishāvāli khararchan sāki chili langmeikharda, I want to talk to him. Yang khararchan sāngaimei chila ali. Attachment chi, chithāda khalei, chithāda khalei. And then ina chithāda hāngkharā sāran, aphaptā chila chotkahaina, ili darkar sāya kaji athishurda, kasak kayākha leisālala, awuila, akui sākhamei leisārala, awui ritkhamei ot ngarut leisārala yang, ala iwui kharing kharak thāda, ala mikumo kasāda, awui sakkhamei, paikhamei kachungkha leisāra thālala, iwui khararchan hi nganāmi chila. Attention. Attention mi chila. Thāda ideal relationship chi china da phaninga, iwui theikhuila hi da ina pum hāngda sālala. Iwui, thāda khamatai yang thāda, iwui vang atam mishona, teolāk kahai ot yurlala thāda, ili khayākshi thei chila. And then, ana chithāda ili sākhami chiwui vang eina, ila ali advantage makhuimana. Which means, side khaniniwui eina afford khami darkar sāngarok kahai china va. Ana ili khayāshihaowa jida, ana ili atam mihaowa chiwui vang eina, inala, thāda, hokharāra, thāda ina, i sākha, sāmi ngasakhaora, hithāra da. Ina advantage khuilaga alila, awui, kathāda, khayā suilāk khavai ithumla advantage makhuipaimana china va. So, effort khanini chithāda mingaroklaga zatvāt leilei phendingda, always an ideal relationship for me. Iwui vang va. Okay. Beautiful. Thalai hāngngaira. China. Khina, mashunga. Kai. Khi sākha kaitek ithum relationship chila theisa. Arui hāngkahaida both sides afford makhami chitharan. Advantage khuingarok kahai kha kaitek phungarok kahai chiva yang. Okay. Okay, as simple as that. Chili zangserra. Chili. All right. Ningshira. Arui thākha, thāda mention sālākhaosei. Ithumwui yaron ngalābing or ithumli nganuikhameibing relationship leida khalei hi ithumwui social institutions bing, example church khuisei, ithum avāvabing hi supportive sākha masādo. Kathāda lei chi present situation or nawui life generally supportive masālākmana khala mahāngmara. Support sānada lei khala mahāngmara. Arui iwui kharing kharak, iwui shimkhurwui eina hāngrālu jiakha, nganuilaga va supportive masālāksāmana. Arui ithum rarkahaina thāda, okay, athumna decide kasā atamna, kaja avāvabingna ithumli chiho kashok chitharan, khalā khami chitharan thāda, ithum kateokha, kathāda independent sāmeida vākahaina chila nganuilaga va. Arui ithumwui, ishiwui family wui eina hānglu jiakha, ishāchon ithum nganuilaga picnic khavā. Group form sālaga picnic khavā chi ishāvā mamayāda tamna. Very conservative ishāvā va. Laga exam kupakha, final exam or matric, 12 exam thā kupakha, athei semsai laga ngayā get together kathā kachat chi ishāvā mamayālāk china. Thangkha ishāchon hi vālaga, ngayā phung khani kathāla khaung chi. Ithumla mavāngasaklākla thangkha ishāchon hi vākahai sāda, huida ungkha va ishi hi thāda ishāvāna khi chi khangachee china ithum chināngarā tong mapila ngalai china hi. Ngayā phung akha khani thāla maungmada ishāvāna thingsinglaga gate li apāng thing. Ngaida khalei chi phaningung ya ina. Ishāvā chākha chida conservative sā china. Ara atamwui athishurda iwui theikhuili chiva chiva suitāhaira. Ithumwui society yang suitākahai thāya. Kha ithumli supportive makasā kaja akhana kathākhala jilaga iwui theikhuili, naoshinaobing hi or naoshinao pai, naoshinao pai, khararnao pai, naongarāli khanganao, especially teenagers, rarsangda leilaga class 8, 9, 10, 11, 12 hi atam hi va chotlāk, avā vangla. Kala nao mashā chiwui vangla, ithumla experience sākahai athishurda yang. Chotlāk kahai stage, phase akhana chila. Yu vāsālaga decision hila kahai chila, mangva kakhuila makhuithei thāda yang. Hili vāra hili ungra chila mathei, samkaphang phang, kaphāla kashila thāda, katonga pick up kasā atam, try sāngai atam sāhaokida. Kachikathā atam chili khalaptitlaga haihaikhala machāmana. Pura shop khalāmikhala machāmana. Ithumwui society li khalaptitlaga haikahai. Khalākha khalā chaomihaowa kaji. supportive kasā makasāwui alung chili i chithāda theikhuiya. Okay. Kala chaokahaiwui sākazāla kachungkha ithum arui ithumna thāda real life ithumna theilei yang chi sākazā chila. Kala tilaga hailaga thangkha kala kashokli athang amei so, so inta nana teomeikha mention sāhaira. Kala kashok atam chitharanva, aja hi maningakha i next level chance maleimana. Chiwui mong eina, chiwui ning chi zanghaokida, chiwui thāda yang, kakai katek, chili katong chi rāshok, kaphālāk chila chili, thāda solve masākharar cases la kachungkha thāda rāshok papamei chida. Okay. Ina iwui theikhuili, naongarāwui, thāda, ningkachāng athishurda, sākathei vākatheiwui athishurda, shokapaili sho, shungkapaili shunglaga, atam chi ngavāmilaga, supportive, sākapaili sā, masākapaili masā kachiwui, thāda chikathāwui, thāda akhali thāda ithum society li chi, right, leingasakngaiya. Yes. Arui ithumli thāda discuss sāda khalei chi min sākhane da hāngngaiva. Avāvabingla, yaronlabingla, khanuithotbingla, phaptāngarumkhavai, phaptāngarummeikhavai ithum opinion hi share sāngaroka step akha khuida khaleina da hāngngai. Yes. Khanao sāda ara, Yarsho, Donina kha hāngmilu, nawui kaphaningli ideal relationship hi khikhala yang kaji hi kala, ithumna relationship akha yaron ngalā leishingarokda khalei hi khina kaitek ngasakdo. Okay. Kala, ithumwui arui institutions ithumna hāngkahai thāda church na ranu, avāva ranu supportive masāla leiakhava, supportive masāakhava, khi sāzi kapai leimamikhala chida, teomeikha kha theingai leo, leo opinion. Hāngda khalei ngaraicha sāranu wuklungliva, anala hāngda khalei chi, kahaoda khalei chi. Right. Inala phaningda khalei chi. Ngaraicha sāranu. Kha thāda tuiyār chingda da kahāng sāranu. There are no such people as ideal person. Maningla? Who meets all the condition one would expect from their partners. You know. And ara china maram sāda, because of that, people tend to misjudge love at the beginning. Ina hāngngaivava chiwui kakhalatva ara ina ngalā khamathā kathei haila. Ara ina ngalāva chili ningchāngngaina jila. Awui ashok aleplapai, chānhan tuihanlapai, sāri shakzālapai, tongkha chi ningchāngnāhaida. Ali huihuihaiakha, ali samphanghaiakha, iwui kaphaning tongkha ungshungser haoki kaji thā chila. I ringphānāhaoki kaji, just like in a fairy tale. Ringphānāhaoki kaji thāla. Kachangchangli ina vāhui chieina ana mayāhai. Haokaphokli i hi ringphānāhai in the beginning yang, i ringphānāhaina wa. Kha chiwui thili khi rāshokna khala kajiva chiya, matheisāthu kaji. Kha ringkaphā chi hunnakawui alungli shimānser kahaina wa. People tend to misjudge love at the beginning, in the beginning. Hāngda khaleiva chi arui chi, china idea va china. So, an ideal relationship is not something that you plan and then work out. And then everything happens exactly you would want it to happen. Yeah? Thāda computer programming semkahai thāda, semser hailaga akhi tak click sāhaiakha awui khalattana thāda mathang mathang vālaga result chi vāsamphanghaoki thāda. Chikathā chi maningna. You know, it's more about commitment, jiraiva. You know, you bet your life with another person, with commitment, with a person that you know very well. Okay. Ya, mipa china nawui kakhanang kachot kachāng atam chitharanla, even at the time of your downfall lila, nali nganing, thāda nganingrumki kaji, nali pamngarumki kaji. Chikathā mi akha nana kapangla, kapangkhuila nawui commitment khami ya. Ithum mikumo hi, ina iwui kaphā hi, nashi kathumli machitheimara jiakhava, nashi kathumna matheida tāki kajina. As long as ina machitheira eina tangda. Ara yaronla hi chi sāranda, iwui khamathā mang hi chitheida khaleina, marketing da hi. Ara i khalatta sales sāvāda khaleina, iwui khamathā mang chitheida khaleina ila. Ana iwui makhamathā chi kachiwui eina theikhuira, theithāmara. As long as ina machitheira eina tangda. Thāda china, akhama khi rāshokni khala matheimana. Awui zakshi chi khi lei khala matheimana. We don't know the stories of the next chapter, but we need to be prepared. Yeah, with commitment to face together the, without khikha mangathāhaila. Thāda chikathā commitment leilakha relationship khalei. Yeah. So an ideal relationship, you know, is like a bond, jiraiva. Maningla, kachot kakhanang singphan singrot rāsālala, naning khani shaken masāla thāda, nganingrum kashap chi. Chikathā relationship, you know, it is not something that you can choose what is good and what is bad. And then according to your convenience, nawui interest, nawui ningchāngwui athishurda, ai, hi ningchānga, hi maningchāngmana thāda, kapangkhuipai maning chi. You don't get to filter the other person and accept only the good things about that person and reject the things that you don't like about that person. Chikathā filtration, chikathā chi masākapai yang. Chikathā chi masāla, thāda katongkha chi accept sāngarumlaga. See, when people are in a relationship, that two person become one. Chingaiva yang. So the new you and the other half, your partner, together you got the opportunity to decide what is good and bad and accept all the good things, awuila pai, nawuila pai, and then discard of all the bad things. And together you can help each other to become a better person as partners. Maningla? And then you can continue to live your life as you wish, as who you are. Na chi mangacheila, maningla control masāngarokla. Okay. And then chithālaga you can lean on each other. And then you can help each other to live life to the fullest extent. Kajinava, okathui mikumo ithumwui kharing hi khani maraokthuili maradei. We wouldn't have another life, you know, another chance to live life. So why should I stop someone to live his or her life to the fullest? Kajinava. And hāngda khalei pava athang interest yangmikhangarok. Iwui interest, iwui sāngaingai chi ina sākhuilaga, ini niwui relationship, without compromising our relationship, athang anala hāng chi. Thāda, iwui kachikathā interest akhana khamang kazāna ini niwui relationship hi sāzatda lei jiakha, forget it, leave it, masāluilu, jinava. Okay. Example katei akhana interest yangmikhangarok, ithum pap thākhangarok, without hurting each other. Kachichāwui sākhangai sākhui kaji hi, chāmsāda hi thāda adventure sālāk hi mi akhana jos, yaothuingaina kaji. Ya, shi, arui khikha Phangreila yaothuingai ji, ara, Shirui kaphungla yaothuingai ji, Khangkhui Cave la yaothuingai, yaoshi, Konglila picnic vāngai ji, arui partner pa hiva thāda, chikathā chi mazatngai thāda ji. Marakhaliva, ili ngasolaga, thāda Kongli picnic vāli kayā chotoron jile. Kaphungnao, ya kakali ngasolaga trekking vāli kayā chotoron jile. Thāda marakhali chikathā chili interest chili yangrumsei jinava. Kali kanana mazatngai phung thāmana ya mazatngai thāmana kathā jiakha. Ina iwui ngasotnao akha lei, chāmsāda Sorinthanli. Ini ngasotnao sākida, aste, yaothuisanei da, yaothuikahai atam shan chili, khon mazālu. Support sālu, ina awui sāngai ja sākhuiranu ina. Awui mirinli chang. Chi orzakta, ngalānaobingwuila chi pam, ngalānaobing hi romantic sāning chang, maningla. Romantic sālāk eina ara marakhali, ngalānaobingva. Romantic sālāk kahai movie yangrumlaga, pānglaga, rengrokla jos. Even wine la manglaga jos apong akhali yang. Romantic sālāk khararchanla sāngaila apong akhali. And then, athum marakhaliva, one nao long, mi ta hila expect sāi. Ithumwui vang khikhala makhaning, apong akhali yang. Hāngda khalei pava, kachikathā mayarnaobingva, hikathā hi sakna ji, hunakha ngasomla khararchan sāsei ji, sakna ji. Lupā makawui ro sākhala misei ji he. Malo kharar pam maningakha sakna jila, hi masākathei mi lei. Kayākha sak jangao lei jina. Interest yangmingarok phungsei jiakha. Lupā makawui ro sālu, mi ro sā khungmilu. It means a lot. Awui vangla. Maningla. Chikathā interest yangkhangarok kaji hi. Chikathā theishing, chikathā theimingaroklaga, phaptāmingaroklaga, khaleiya ngasotnao, yang relationship chili. I think I will call that an ideal relationship iwui vang. I chikathā relationship samphangshapakha, ideal relationship na da hāngreiva. Mathānhaira, mathānhaira. Chi nanala sāda khalei akhana da khuida lei. Nana ringrākahaiwui experience. Vai sāsei. Lei. Yes. Phaira arui athang, akha mention makasāwui chili, ithumwui social institutions, parents bingna supportive makasā leida lei, kha matailāk eina na. Laga kakai paira, kathāda, maningla. Yes, kathāda kakaiwui eina chiwui impact pa chi kathā lei. Arui kakai kaji hi, ithumwui relationship li kakai kaji hi, athang ina hānghaola, the commitment zangphura. Commitment chi, second sākharāoda, without sincerity, ningkathar eina khikha relationship chi maintain masākharāoda, chiva, it is bound to be broken. Relationship chi. China, commitment leiphungra, kala sincerity, ningkathar kaji hi leiphungra. Ithumwui society na khikha support kasā makasā kajiwui chili, ila athangwui, hāngkahai chi sāda phaning, support sāhaidala mahāngpai chi, mahānghai chi. Masāmanaidala mahānghai chi. Thāda individual bingwui tungli. Yeah. Thāda, general, transitioning period li, okay, leida leida hānghaiva chang. Okay. Arui chang he. Thāda hili ithumna, khamashung eina ithumna khikha ngacheikhuishaphaikha. Chi phālāka, kha chakshili ngacheivāluiakha, I think, thāda ithum latungki kaji, chi, okay, khachotlāk. So, suppose ipānava thākha, generally, let's say, generally, supportive masāmana da khuiakhava, supportive masāakhava, chiwui impact khikathā leikhala chi, chi theingai chi. Supportive makasā kaji hi, chāmsāda, ithum yaron ngalābing hi, ina Meitei mayang akha leishihaolo. Laga kachikathā ngalānao akhana Meitei mayangnao akha leishihaiko. Avāvana maleishipaimana, maleishipaimana da, nampuna thuikham he, leishihaoliya, khamai kha leishi, ngai leishi de. And ara support makasā kaji hila, avāvabingli ya da hāngngai. Open up sāngasaklu. Let your children feel that they can come up to you and then talk about anything. Ngasotnao thāda. Da chikathā open up leikahai atam chitharan chili. Chithālaga kaphā kashi chi ngasotnao thāda khararchan sālaga support sākhangarok atam chitharan chili. Ngasotnaowui term eina hāngkha khuisanghaimida ithumla. Ina leishi leingai sālala iwui ngasotnaopana ice maleilu ya, jiakha khuisanghaila. Avāvana maleipaimara jiakha sātam rakhali leikhangaila thāda rāshok yang kha. Ngasotnaowui term eina avāvanala khararchan sāhaina, kaphā kashok, thāda kashi kaphā chi, ngasotnao thāda hāngshok, khi sāngaroklaga sākha. Chipa china phāmei, otherwise, namphu eina phap matāla, thāda namphu eina phap matāngasaklaga control sāpa hi, hipa hiva thāda akhruchak thongna thāda kalak shi shokpaida khui. Okay, phaira. Ningshi arui chili, yes. Ara hili rāusa, roles of parents. Ithum avāvabingna khi mamei, roles and responsibilities athumwuili khi mameila, athumna khi sāngayikhala kajiwui, ina chi ngahānngaida lei, ithumwui, kachichāwui naongarābingna healthy relationship leipai khavai, avāvabing hina athumwuili roles and responsibilities khi mamei leisāra, khi sāngayirakhala kaji, teotheingai ara, ina theingaila akha leida leiya. Ithumwui relationship hi kharelakawui eina aruihonwui ideas hi teomeikha khangateilakha leikha maleikhala chila khatheingai ko, athang ithumna teomeimei mention sāhaira. Kaikhava, cho inaongalāva, nava hikathāngla, yaronnaoli vāki ko, ot kasā, job stability khalei yang, la kashāngali vāki ko, or hikathā vāshili mavāpaimana ko, kaji eina aruihonva teomeikha liberal sāli kha masāli. Yang, aka, ara athangla kha hānghaira, matchmaking. Matchmaking pa hina kachichāwui ramnaoli vāphalungra, o nava, hi ina theikhamsui ara vāfa khavā amui kathāwui shimkhurbingli cho hithāda sem match sākhami hili, mipā chiwui interest mayangmithukida, relationship hili ara, healthy masāthulu, maningchāngrokthulu, chiwui impact maleisāra. Avāvawui, naongarābingwui healthy relationship khalei kala shim kapan hili, avāvawui roles and responsibilities hi khi mamei thā leisārakhala chi khalei. Khangacheiva kachungkha rākahaina. Arui hāngda, la liberal sāmeikha rākahai. Kachichāwui ningchāng chili vāranu. Kachichāwui ningchāng chi phākhuiranu kajiwui, ningchut, ningrin rāzangkahaiya. Avāva hi kachungkha chungkahaina. Okay. Kha conservative sālāk eina arui hāngda khalei thāda, ai, khikha hithā phungra ko. Ishi, ini shiva chāwui eina hithā rākahai ko, ashili vāngasakngai, hithā ngasakngai kajila khaleila leipapamda leira. Thāda, kachichāwui preparation na. Naoda thangkha mathangkha ithumla avāva sāserki jina, ningla. Right. Iva arui eina phaning, thāda ina, lairiknaola ha, thāda kapi jina ina. Laga, kapilaga thāda haida khaleina. Pass. Naoda inaongarābingli. Naoda pāngsakki je. Ha? Naoda inaongarābingli ina gift akha sāda mingai jina, alright, thāda. Alright. Ai, thāda detail eina mahāngke. Kha chikathā chi plan chi. Thāda iwui ningli lei jina. Khiwuivang khala jilaga ina, o, irangkha okthuirā kahai lei. Naoshinao sāleilakha eina, aja rāshungda, yaronao akha sāda, yākha okthuirā kahai lungli ina, chung experience sārā kahaina, kashilila pai, kapaila pai, relationship wuila pai, mirin kharing kharak career wuila pai, da phap tāngasakngai jina va. Ithumwui thāda okthuirā ko, phei, thāda, okthui hi, hithā ko kajiva hi. Yamsāda Imphal hi ya tākahaina, nashi ithum matārang ji. Shongfa hi kali zaki, kali phā, kachi shong kathā, kali kong lei kaji ina katheina da. And avāvabing hina, in general athum hina theikhameina wo. Always, da theimeishon kajina, nganuilakhava. Ina theimeiyao athang ina hāngda khalei chili, open up sāngaroksa. Avāvabing, naoshinaobing, khikha naongarābing chang, open up sālaga, for any matters, any issues ithum, khararchan sākhangarok atam chitharan chili kaphā shokkapai kachungkha lei. And avāvawui roles da hāngda khalei hi, china khamataiya china. Athang khikha ithumli hi, chithā machipaimara, chithā machimara da, paimara da ithumli thingda khalei, khikha sāda khalei, chiwui mahutliva ithum ngasotnao thāda, open up sālaga, free and frank, khararchan kasāpa hi, hipa hi, naoshinao, khikha naongarābingla khuisanghaimira, pong ali chang khuisangla khuisanghaimira, athumla athumwui problems and issues chi share sāngaimira, relationship wui matanglila athum share sāngaimira, athumna share ungsā atam chitharan chili frank sālāk eina kaphā kashi chi ngazeklaga, ashina phāmeiki jihaida, chithāki jihaida jiakha khuisanghaimira. Ithum nganuilakhava, khikha ithum hi tuipop atamliva, thāda, tuipop atamliva kazingram khamasai khikha makhaleila thāda yangkala ringphāphāphai jina, without any reason. Masina phanlaga thingnang nukta khalei chila yangkhava thāda manzangai phālaga ringphāphāphai jina. Hāngda khaleipa ma akhama khi rāshokna khala kajipa chi theishingkhui kahai chi maleila. Mirin hi thāda ringphāshonki thāda ringphāpa china yuiya jina. Lumlao khangaipa ringphāpa hina yuihaokida marak khaleiva ithumwui reasoning power hi. Avāvābingna khalei ithum maleira jila, akhamawui kajipa hi matheira jila. Avāvābing hiva akhama chi, ithumwui akhama chi, achi hi athum already athum okthuida khaleina maningla. Chieina ithum chikathā chi open up sāngarokla khararchan kasā atam tharan chili, ithumna phei ngaphokpai. Yang, kashāli vāna zangkapai kayākha leisālala athumna ithumli tammikapai, advice mikapai, hāngchitheikapai kachungkha lei. Kha open up masāakhava, chi matheilākmara, makathei atam tharan chili, athumna phaningda khalei chi, chi ina kaphaning hi mashungngaida kasā atam tharan chili, kalākshi shokpai. You know, what we think we like, what we think we like or didn't like, or we wanted, yeah, it change when you age. Da akha leiwo. Da chiwui kakhalatpanava, atam akhali ina mashungngaida sākasā katonga chi, thāda khangui sāsā chi, khangui katonga chi khamashung sāsā chi, ina ningkachāng kachungkha leisā chi, ara maningchāngthu chi, maningkachāng kachungkha chi, ara ningchāngthuikahai. Chieina ithum nganuilakha ithumna ningkachāng chi, ithumna khamashung chi khangui sāsāpai, khangui chi khamashung sāsāpai. Okay. Chi avāvābingna thei. Open up kasā atam tharan chili, chili role kachungkha kahak khangareopai lei. So main hi communication, open up sālaga Open up communication. Sālaga. Alright, ningshire. Kakhane sāda, Lum nanala arui chi horsakta athang nana hānghamngaiva chi, arui leongtaose, avāvāwui roles and responsibilities hi khi mameina khamataiya ngasālikhala kaji chi, teomeikha kha mention sāmilu. Hanang sāra re. Add sākhavai maleiluimala? Akhamang add sāuk. Yeah. Avā eina avāna shimli nao jiakha, avā eina avāwui makhali lei jiakha, avā eina avāvana shanao, mero, shanao, pari, self confidence leikhangasak chi important sānaida khui. Ithum leishanao khangavā chitharan, ithum hi, mipa chi, ithumna mi akha leikashi chitharan, ahi hithāda apong katongkha eina matheiya. Hithāda, ahi hithāda ithumwui, like a god, kateonao ya. Not God, but then we kind of like worship him. Hithāda or her, ahi rākei phāmeithui chiya. Laga apa mannaida ithumva hi teongai teoda khuichingva chitharan. Oh. The relationship sometimes. Okay. Or even arui ithum, arui atamli toxic sāhai relationship chungva ya, emotionally abuse kasā atam, relationship chu lei. Ithum maha hi avāna, avāvana shimli lei jiakha, ithumwui word chi, ithumwui na yākha sakmataihai kho, nali hithāda treat kasā chitharan, narina theishingkhuira hithāda sākhanimana ya, hithākhava na mamayāpaimana. Or nali hithāda emotionally hithāda blackmail kasā, ithum emotional blackmail kasā hithāda khi ramtheimana ya. Kha avā, shim khalei atam chili nali hithāda nawui word, nawui self value chi matailāk eina hāng, avā eina avāvana hāngchitheihai chitharan chi. Relationship kasang chitharan, you're there, you go in with more self confidence. Self confidence leilāk eina ya. Kha shanaopana, or meropana, ina kayākha leishisāra nali mistreat kasā chitharan, I know my value ya. I hiva accept sārarmara. Okay. I hi, ishāvā ishāvāna ili mathāmeida hāngserra, i hi makhuipaimana, i hithāda, I wouldn't let you treat me like this, ya. Okay. Chi mathālāk eina, ithum mentally prepared sālāk eina leikashap chi, iva chi avā eina avāwui eina kachungkha rāida. Right, right. Very important point. Ningshire. Khanao sāda, Lashio Kharnila nanala avāva responsibilities chi, nawui shong eina opinion hi kathāda khi mamei lei? Nao, matailāk eina naongarāwui vang healthy relationship leikhavai. Yes, yaron ngalālaga leikashi chi akha, but then shim mathāmeida kapanli, hila relate sāhaida hānga chieina teomeikha share sāmilu nanala. Hāngki kaji hāngser, eda, yeah, sāmakai. Relate sāserda lei. Okay, ara atam athishurda, avāvabingna liberal sāmeira, mihaira kha, marakhaliva, ithumwui avāvabing hi, athumna hi sāngasakngai, hi vāngasakngai, chikathāli, chikathā mi chili da, athumna ningchānglāk eina, kahao khami mipā chili ithumna ngasotnao makasā chitharan, ngasotnao makasā chitharan, ida khi sārakhala chi yang athum kathālala, fully accept masākharar thāda. Ashama khi sārakhala chi sālala, zatvā maman kasāran mipā chi athumna maningchāngthu kida, athumna mamayāngaithu kida, kha naongalāva kasālaga naomayara kasāda awui ningkachāng mi ngasāhao kida, kha ini shong thāda, balance kasāli thāda, kasak thāda iwui, thāda fully accept masārar chila. Iwui nao hina awui kathem thangkhamei athishurda awui, sākathei athishurda awui, ningkachāng interest wui athishurda, ana mipā hili ngasotnao kasāna kajipa chi. Chi chi mayā chaolaga, mayā chaohailaga naopa, ngasotnao chili phonda athumna thāda, kaphā kashi chi machansang mamānlaga zatvāsi kaja, naongarābing relationship hi mathāmeiya da shitsanga. Thāda, nganuilaga ithumli chithālo, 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 chithālo da kachungkha tammihaokida ithumna chi khangasak aruila ningli. Ina hi ngasotnaopa chi ningchānglāk eina ngasot zatsālala, ishāva ishāvāna khim thāmana, athumna thāda, okay, athumna mayai chi theisālala ningli, ishāva ishāvāna, ana kahāng mipa chi maningthura, quality shikta chi maleithura jihaokida iwui ningli khangasakla leichinghaoda. Ishāva chithāhaokida ava avāngarāna, chikathāwui, choda, thāda, phālala shilala, ringphālala ringshilala, nawui ningchāng athishurda kapangkhuihaola, chithāhaola, china chithāsei, kajipa chi, fully accept sālaga, in any ways possible, backup sālaga, thāda, machansang mamānlaga, zatvāsi kaja phāmeiya da shitsanga. Okay. Okay. Thāda example li iwui interest eina ina ali, thāda, leishihaowa jihaosei ngasotnaopa chili ya, leishilaga, ishāva ishāvānava, sārakle da pamsālala. Yang, khavāt kathei chitharanva, athum ning suitāhaora da, chitharan support masākhangai atam kachungkha rāsāra. Da ishāva ishāvāna support masāthura jiakha, ina ngasotnaopa chi kayākha leishingarok sālala, akhurva leikahai na da, thāda akhur gap leikahai na chila. Ning hakhai malei. Ning hakhai malei, marā, thāda, full mamirar chila. Chieina iwui theikhalei avāvawui shong einala chikathā chi thāda, horsang chaolaga, phālala shilala thākha chithāsei kajiwui closure akha thāda. Anyways possible gap chi fill up sākhavai. Chithā chithāda apong, khararchan kasā einala, otsak einala, tamkachithei einala, thāda yang, correction sākhamila otsak chi. Chi apong thāda, chithā eina thāda. Okay. Avena va kaphaning hāng. Khava naowui kaphaning chi respect sāro chi. Mentor akha sāda thāda, sāngasakngaiya, okay, va le. Phānaira, ningshi. Ina akha add sāngaina ru chili. All right. Khararchan akha add sākajina, atang ina hāng chi thāda phap tāpaimei khavai. Kasānao wa. Thāda ina kathei akha. Yarnao akha hi, ashāva eina ashāvāva, ishi naomayara hiva acham phālāka, church sāla kalāk jina wa, acham phālāka, nimlāka, khanimla nimna phunga. Nimlāka, acham pai, tai, tai, da phanei jina wa. Thāda khamasotla masotmina, leishila leishina. Kha anaomayarapa hiva, pāna chi. Kha mathei chi, ashāva eina ashāvā la. Laga thang hi ari overdose sālaga thiyo. Okay. Ara hāngngaipa chi, open up makasāwui eina rāshokser chi. Avāvana jilaga khararchan masāngaroktula. Inao hi, hina da phaningda khaleipa chi, chi maningsā jila, ngateisā jila, ngateikahai nao sāsā jila. Open up makasāwui vang. Inao hi khipākhala, awui ningchāng hi khikhala, ana khi sāzatkhala chi matheila, kathāda nanao semki jikhala china, blind eina masempai. Kachina, nanao hi khipākhala chi theishingkhuingaikha, open up sāphungra, khararchan sāphungra. All right. Yangai. Oh, yes, ningshire. Ara, last sāda minute ava mira, closing remarks sāda. Kupsangpai sāsei. Ishi hi, maisā eina lungsanglāk eina, chānphai sāhaira, kannāpai kachungkha zangda lei, chieina khanaowa sāda 1 minute each hili, closing remark hili ina hāngngasakngaiva nava, shwaina haophokse, Lashio Khanrina haophokmilo. Message to yourself, or nawui ngalānao jihaose, Tangkhul ngalānaobing, Tangkhul ngalānaobingli, khi message mingai. Matailāk eina chili focus sāmilo kha, nana yaronnaobinglila hāngkhangai leikha addition kateokha rāpaira kha matailāk eina Tangkhul shanaobing, Tangkhul ngalānaobingli khi message mingai khala, kala chili teomeikha yaronnaobingli add sāmilaga 1 minute closing remarks sāda kha khuimilo. Okay, relationship kaji hiva pāng ngasingrumlaga kazat, sunset vāyanglaga romantic sālāk eina kapam, movie theatre li ngarumda popcorn chailaga ringphālāk eina leishilāk eina kapam, chimangna relationship maningmanei. Chieina mayarnao lupālala, shanaopālala, athang ina mention sākahai thāda, takes effort from both sides. I shanao akha sāda, iwuili sākathei vākathei maleila, iwuili khamathā maleila, iwui, ina zatda khalei pheikar hi mamashungla, iwui, ina ngasotnao sāki kajipawui eina i perfection expect masāpaimanei, masāphalungmarei chiva. Kala ila shanao akha sāda, iwui ot ngarutli, shim ot masātheisālapaiye, kathem thangkhameila maleisālapaiye, kha iwui quality khi leikhala chi athishurda i improvise sāmamānlaga, mathāmeithui kaji part, iwui sātheimeithui kaji part chili best effort milaga, chieina impress sāngasakki kajinei. Impress sākhangasak, kachieina zakkashi eina sāngasaklo kaji maningnei. Kha iwui khamathā kathei chitharan, kateonao mang sālala, chiwui vang eina, ya, da kahao chi rāngasak khavai chi, very, very positive way ithum chipa chi hotnaphalungra. Nana ngasotnao kasā chitharan, awui khavāt chiwui vang, machipaimanei ithum yang, tanghaosei machipaimanei. Instead, awuilila khamathā leisākha kala in, apong kachungkha eina khavāt leisāra, apong kachungkha eina ngashikkapaila leisāra, khavāt khalei chitharan. Nana machan sangshap khavai, awui khavāt chili ini ringkhangarum chitharan, ini pheikar karkhangarum chitharan, zat khavāt chitharan, awui khavāt chili ina khi sākha ina machan sangpaira khala chi, ishinao akha sā i hotnaphalungra. The same way, mayarnaola sāda ala, ana, awui khamathā khalei chi, chieina impress sākhavai ila best effort mira, chithākhameina, iwui shanaopawuili khavāt khalei chi ala, iwui khavāt chili awui shong eina gap chi fill sākapai khi leikhala chi hi, awui shongla, iwui shongla, iwui theikakhuili, hipa hi, fill sāngarokpai chitharan, complain la maleimara. Ya, maringphāngarokla mara, means iwuili khavāt leiakha ana fill sāsangmihaowa, awuili khalei chitharan ina fill sāsangmihaowa, because we are giving all efforts mingarokda lei kajina va. Chiwui vang eina, chithāda mingaroklaga mature sālāk kahai relationship chi build sākapai, shanaola mayarnaola ithum thāda sāngaroksersa kaji iva chi message mingai. Okay. Ningshishihaira, closing remark mathālāk eina conclude ungsāmihaira, kakhane sāda Lumyangnao. Lasho Lumyangnao. Nana nawui concluding remark for a minute kha khuimilu. Arui chi chapchāda message. Message to yourself and ngalānao. Ila hānglu jila. Ina hāng. Yarnao. Okay. Thāda decide kasā chitharan, I think, nawui priority khalei chi phāi. First, nawui vang khi, na khi compromise masārarmara kaji chi ya, of your values. For example, nawui Vareshi mirin compromise masārarmara da jiakhava Vareshi makhaningnao relationship mahaophoklu. Nana compromise masākhala chi mathālāk eina theishingkhuilu. Kachi ungdarakhava khangatei chiva mipa hi eina ini, can we grow together? Chi question chi na kharing hānlu. Kala mayarnao china, nali nawui values bing chili, na kho chili, mataisang ngasak, khararsan ngasak, kala nana rākha inao vang khi sāmishap khala kaji chi, nani chi mathālāk eina, kachichā vang mang maphaningra, i awui eina khi sāmangshapra, or, yang, khi tongshapra, ana i vang khi sāmishap chiva maningra, inao vang khi sāmishapra kaji chi, nana, khaninina chi question ngahāngrokraka, naniwui ngachaili, naniwui the, like, if you can make each other grow without compromising your values, I think that's the right person for you. Vareng mihaira. Ningshire. Khanao sāda, Yarshon Town li nala. Arui hiva yaronnaobingli message mingasakngaina. Yaronnaobingli kachikathā message mingaikhala. Lastly nana ngalānaobingli teomeikha add sāngai kasā sāmira. Nang boss ne. Arui, ina arui kaphaning phaningungda lei ko. Athangna, when is the right time? Kajiva chi, chili sungkhuilang, okay. When is the right time to have relationship, kajiva chi. Explain namsāke. The right time chi, when you are ready. Are you ready? Are you ready for a relationship? You know, na ready sāhaiakha, it is the right time for you. Ready chi kathāda sāhaiakha ready khala kajiva chi, mahāngluiya chi, atam shaihaora, atam sang shaihaora. Ara naoshinaola pai, khararnaola pai, ithumwui Tangkhul luiramli zingkum 10, 15, 20 leishingaroklaga, lastly, akhapana unghatmihaida, akhapawui mirin hi saisāhai chungkha lei. Ithum lupā shu paisa khuingaroklaga lupā lakh 2 hatmihai chila, maikakafana. Mara jiakha, mi akhana mi akhawui mirin hatmihaiva kathāmara. Chi pya maikha leimara, kayākha khonshi leimara, chi morei chi phungshapla jina. Ta, chikathā chi masāngasakngaimana. It's a message, particularly to all the guys out there. Okay. Maramva kachungchang hi victim hi shanaona ngasāmo. Mayarnaona ngasāla lei, but 90% shanaona ngasākida mayarnao pai ningkida. Chi message chi mingai, because they were not ready. Ready masārang chiwui vang relationship leilaga naoda ungkhat chi ungshok. Ara kakhaneli thāda khanuithotbing, naoshinaobingli, naoshinao majikha, ithumli, khanuimibing, khanuithotbing. Naoshinao jing, naoshila vamrang de, naodi. Nibingla athumli hāngngai pa akhana. Ithum hi nganuilakhava thāda mili ningchāngpailākte, leishipailākte. Ning thāda pailāk ningchāngshap, leishishap chila. But that alone is not enough for you to have a relationship, to be in a relationship. Yangai. And I think that is very important. Hi makathei mi kachungkha leiwo, you know, two people can be in love without being in a relationship. And again, two people can be in a relationship without loving each other. Ara hili, when two people are in love, they can do a lot of stupid things, terrible things, especially two young people. When they're in love, they can do a lot of stupid things because they will do things based on their feeling, and they call it love without thinking. Hi danger sālāk wa. Ina nganuilakha leishi maleilo, maleilo jipa hi, maleilo, maleilo jipa hi mahāngpai jila. Kha chikathā kala sha disaster mirinli, akha shimān accident kashok china mirin peida seisaoki kajiwui chances chi chungkha lei when you are in love. So be careful. Kajipa chi hāngngai. Leishi maleilo kathā, kathā ra. Yes. Love is a beautiful thing. You know, everyone wants to experience that. Very beautiful. Nila, ila experience sāngai nila. Right, right. But then danger sāi, you know. Okay, la lushida nashi kathumli ina ningshi kachungkha phongshokngaida lei. Nashi kathum hi counselor la ngasāpaira. Relationship, yeah, relationship counselor la ngasāngai, ngasāpaira. Viewers bingna mathālāk yaron ava va zangzang kha, kathā kaphāmeira ji counsel sāngaida lei kha kathum hi leida lei. Always available sāya. Phone number chi. Yes. Description lila sāhaora leiserda lei. Ningshi kachangkhat, nathumna kachichāwui vang mang machila, Tangkhulnao ahupu vang kateokha manglala, ithumwui chānphai hi eina tamkhuikapai leisākha, theikhuikapai leisākha, inspire sākapai leisākha da rāmida khalei vang chungkha ningshi, nashi kathumna thāyaosang kahai hi mapung phālāk kahai athei kachungkha khamathei ngasāra, kachungkha shitsanglākda lei. Ithum aruihon, yes, athang mention sāhaola, toxic relationship li leida khalei relationship, aruichang yarsho down ina kahāng chi. Leishi malei relationship khalei. Kala relationship leikha leishi malei kachungkha pung pālāk eina leida khaleina. Chieina aja ishi chānphai hi eina mi kachungkhali pao hi vāzalaga realize sākhuilaga mathākhameiya, healthy sākhameiya, strong sākhamei relationship leingarokra kala ava avāna eina naongarābing hila mathākhamei bond leira, communication la leira kaji kachungkha shitsang lei. Ningshi kachangkhat nashi kathumwui shimpan rampanla vāhaimeira no jari nawui sāhaoke. Ningshira kala ajawui viewers bing nathum saikoralila ningshira ko special episode li nathumna rāngarummilaga chānphai hili rānganākhami vang kachungkha ningshi ringphai. Yes, arui ishiwui khayāshi khangayi, khayāshi khangayiva guest bingna mathālāk eina maisā eina, apuk apaida, apuk apava apaida kachungkha share sāmihaira hi, ithumna sāserda khalei or sāpailaga makasā kachungkha zangda lei. Ithumna hi nganākakhui mang machila, ithumwui thang kachidawui practical life li implement sākapaibing chi sāsa, ngacheiranbing chi ngacheisa, kala mathāda sākapaibing chila mathāmeida sāvākhavai kaji chi ithum hotnāsa. Yes. Aja hi Valentine's Day sāhaokida ya, leishila eina leida khalei couples bing nathumli hithāda, akha, yes, athang chung hāngkho kha, khanaowa message sāda thāda mingai. Relationship khalei chitharan, find ways to make your relationship stronger. Quality tharāli chikona zakshilaga akhamang mathāsālala, akha khamathā chieina mathāngasakpai. Quality tharā khaleili chiko china mathā akhamangna zakshilaga, akhamang chili rinhaiakha zakshithuipai. Find ways where you can appreciate one another, encourage one another, communicate sāngaroksa. Leishi kaji hi mamalailākla hāngngarokchinglu kaji chi mention sāngai. At the end of the day, it's very important. Nali leishiko da kahāng chi kala, sorry. Beautiful saying akha lei. Couple akha sāda argument leingaroka, argue sāngaroka, maringphāngarokla mapilāklu chi. Always, ngayā shongva khararchan kasāli, naniwui issue chi resolve sālaga pilo ningchingrena kaji hi lei. Relationship healthy sālāk kahai leingarokalu kaji chi, nathum tongli wish sāngaiye, athei khamatheiya relationship ngasāranu. Leiphāphā kaji relationship mangasāranu. Kala, ava avābinglila hithāda hāngngai, yes, kachungkha hāngngarok haira, ava avābing nathumna theimeikharda khaleina, nathumna mirin okthuira kahai hili, kathāda okthuira, yaron ngalā kasāda, kathāda okthuira kaji theida khalei naongarābinglila chi honkhamei eina phaningmilu, athum ningkachāng interest theimilu, chiwui vang eina athumli awareness hi mathālāk eina leingasakngai, communication hi mathālāk eina leingasakngai, naongarābingli hithālu, chithālu chi khamathā eina hāngtheingasakngai. Aruihon thot hi, technological era, postmodern world hiliva, naongarābing hi ningchuk hi kharewui mathāthura. Arui with the introduction of social media, internet, smartphone hina information hi chungna samphanghaokida athumli ning dilute sāmida khaleila kachungkha lei chihaokida athumli, primitive method eina ithum deal masāpailuimana. Khamathā eina athumli deal sāki, khamathā eina hāngkasei kaji hina important sāmeithuiya. Mi akhali namphu eina forceful sālāk eina narhaira kaji hi saklāk kahai aruihon chiwui eina khamathā eina communicate sāmilu, educate sāmilu, nathumwui mirin chili reflect sālaga naongarābingli hithālu, chithālu, hithākha chithāra kho. Instead of masāpaimara kaji pa maningla, hithā sāsālala hithālu kaji pa chieina khamathā eina hāngchithei sāngai. Relationship maleilu da namphu eina sākapam chili relationship khalei chili vāsakshi thuipai chiwui vang eina, chiwui manga, chiwui mahutli va relationship leikha hithālu, hi sāngi kho, hi masāngi kho, hithārki kho kaji chi nathum mathālāk eina hāngchitheimilu kaji chi request sāngai. Kala mathālāk eina yaron ngalābing, kala khanuithotbing, teenagers bingla mention sāka. Avā avābingna or khararnaobingna right time da kahāng chi, atam chāchān relationship leilu da kahāng chi. Yes, athang chi mention sāhaira. When you are ready, whenever you are ready. Ready for what? To take the responsibility of being in a relationship. Relationship li leikhava, yaronnao akhali leishikhava, ngalānao akhali leishikhava, relationship chi maintain sākhava, na chiwui vang ready sāla, na chiwui responsibility chi khuitheirala, in terms of everything. Chichina, yes, I'm ready to take the responsibility and I'll be accountable for it. Jiakhava, china right time na. Otherwise, avā avābingnala mahāngphāphāmara, relationship maleilu, leikashi maleifulu kaji chi, nathumwui vang, ithumwui vang phaningmilaga kahāngna. Chi saklāk eina khuisei. Ithumwui mirinli, aruihonwui khanuithotbing, mathālāk eina teenagers bing, late teenagers bing, early 20s li kazatbing, athum, nathumwui, athumwui WhatsApp status chon, Facebook li rona kapiksang chi tharan, chi, khayang chi tharan, very arrogant, humble masālala kachungkha theiya, iwui mirinna, iwui sākhangai sāra, iwui rule na, iwui life na da ya. But are you able to survive yourself? Kaji yo question sāngai. Na khalatta feed sālaga, na khalatta clothes sālaga ringshapda leila? No, we are so much, very much dependent on our parents. Kachungkha chi ithum hi avā avāli depend sālaga okthuida khaleina. Chiwui vang eina ithum hi sakmeikharda khuisei, avā avāwui advice lila. Kachichāwui mirinla matter sāko, i khalattawui mirin okthuira kaji chila important sāi. But then society li okthuina, family li okthui khangarumna. We need to adapt to the environment, to the society. Life is not a fairy tale, kaji chi hāngngai. Life is not a fairy tale. Life is much more than that. Ithum hi, let's act up and let's be more responsible, kaji chi hāngngaiya, be a responsible person in whatever you do, kaji chi hāngngaiya. Ningshi kachangkhat haira, aja ithumwui chānphai hili kukum sāhaora, nathumna nganākhui kahai saikora, ithum katongana nganākhui kahai saikora hi, ithum mirin pheikar, khamathā akhamangla step kakhui ngasaksa, nathum saikorali ningshihaira, next episode li, ithum saikora samphangserluishitsa, ningshihaira.